يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долчу Жалалайн тӀехь кхечира. АллахӀа шен Къуръан чу бохуш долчу, Ӏазза ва Жалла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. ود كثير من أهل الكتاب боху. Оцу китаб охӀлунах болуш, цара сатуьйсу китабе болчара, яъни яхӀудаш бу уьш, насараш бу уьш, бу уьш жайна доьссинарш. Цара сатуьйсу: لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، أي لو مصدرية ду, يردونكم, шу дерзадар дуьхьа, яъни дерзо лаьа царна, сатуьйсу цара шу дерзаре. من بعد إيمانكم, аша ийман диллинчул тӀаьхьа сатуьйсу цара шу дерзаре, хьаьнга, كفارا долуш. Керста нах хиларе сатуьйсу цара. حسدا, хьагӀ долуш, хьагӀ مفعول له ду. كائنا, хир йолуш йолу хьагӀ ю иза, من عند أنفسهم, цаьргара шайгара. Ахьлул китабе. Шайга дукха хьагӀ хиларна, аша ийман диллинчул тӀаьхьа дукхах болчарна, яъни массарна ца боху, массарна ца боху бохург ду, цхьаболчарна, иштта хилча, вуьшта хилча, дела дӀа а дац. Царна разница йолуш ма дац. Цхьаболу ахьлул китаб берш, яхӀудаш, насараш, уьш чӀогӀа сатуьйсуш бу, бусулбачу наха ийман долуш болу нах, уьш керста хиларе сатуьйсу цара, хьагӀ йолуш. Сатуьйсу, шаьш санна керста хилча, хьо нийса хуьлу бохуш. Керста хила лаьа царна хьагӀ йолу дела, боху Дала, من عند أنفسهم, цаьргара. ХӀун хьагӀ ю иза, дӀо лакхахь элира-кх вай. Аша ийман диллича, шуна тӀе Дала дика хӀума доссийча, Къуръан доссийча, и шуна тӀе досса лууш ца хуьлу уьш аьлла. ما يود الذين كفروا. Керстанал динарш, من أهل الكتاب ولا المشركين, шуна тӀе дика хӀума доссийча, шуна дика боху хила лууш бац уьш аьлла. Ахьлул китаб берш, яъни насараш, яхӀудаш, бусулбачу нахана дика болх хила лууш бац уьш. И хӀокхахь хьадалий Дала. Муха ле царна лууш дерг хӀун ду, дӀогахь ца лаьа царна дика хӀума тӀедосса, дика хӀума хила, дика болх кхача бусулбачу нахана. Амма хӀокхахь царна луург хӀун ду, ахьлул китаб? Бусулба нах шайн ийманах богӀу бирзина керста хила лаар ду-кх царна. Цара шайн керста дине нах кхойкхучу хенахь, муьлххачу хенахь, яъни церан керста даӀватца, цара шайн дине вала, шайн дин нийса ду бохуш, бусулба стаге цара и даӀва еш ялахь, яъни я кхайкхам беш балахь, я даӀват деш уьш балахь, хьо шайн динехь нисвалар гӀоле хеташ бохуш дац цара, حسدا من عند أنفسهم, шайн дегӀмашкара шайгара йолуш йолчу хьагӀан бохуш ду цара. И хӀун хьагӀ ю иза? ХьагӀ вай элира, ниӀмат дӀадаьлла лаар ду и Дала хьуна делла долу. Иза бусулбачу нахана уггар доккха ниӀмат хӀун ду, Дела цхьаъ вар довзийтар ду-кх, Дала ша вуй, вайн шен цхьаъ ван везий хаийтар, шен пайхамарш бахкийтар Дала. И хӀума хьоьгара дӀадаьлла лаарний бен, кхечу хӀуманна воллуш бац уьш дуккхах берш. حملتهم عليه, оцу тӀе уьш баьхна, أنفسهم الخبيثة, церан боьха хир долу догӀмаш, церан синош, церан куффарш, мушрикаш, яъни ахӀлул-китаб болчеран, церан боьха дегнаш, церан ойланаш, цара баьхна уьш оцу тӀе. Юха, من بعد ما تبين لهم, маца хилла царна и хӀума хьагӀъяр. من بعد ما تبين لهم, царна билгалдаьллачул тӀаьхьа, في التوراة, Таврат чохь, бану Исраилашна. الحق, бакъдерг. ХӀун дара и бакъдерг хӀинца? الحق аьлла. ХӀара хьакъ хӀоккхахьа маърифат ду-кх хӀинца. إذن من بعد ما تبين لهم, царна билгалдаьллачул тӀаьхьа Таврат чохь, الحق, бакъдерг, яъни في شأن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар белхехь. Яъни Мухьаммад вогӀург хилар, и нийса хилар, и бакъ хилар, и царна вевзаш хилар. И шадолу хӀума шайна хаа хуушехь. И шайна шадерриг хаа хуушехь, и пайхамар вогӀур ву шайна билгал доллушехь, шайн догӀмашкара яра церан и хьагӀ. И хьасад хилар бахьана, яъни вай элира догӀа хьалха дуьйцуш, муьлххачу хӀуманна адаме хьагӀ йоссар, адаме бода боссар, адам сингаттаме хилар, адам хьере хилар, адам боьхаш далар, адам къиношкахь гена далар, цо деш долу хӀуманна натижа ю иза, каждый цо мел деш долчу хӀуманца. Вай догӀа хьалха дарсехь вай хьахийра иза. Дала шайга кховдийна долуш долу билггал долу хӀума шайна гучудаьлча, и Ӏаддитинчарна Дала кхин хӀума деза далийтинера, бала беллира царна. ХӀун? Шайна билггал долуш долу хӀума шайна хуушехь, كأنهم لا يعلمون, Ӏаддитинера цара шайн Таврат букъ тӀехьа а ластийна. إذن واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Сулайман паччахь волчу, أي في ملك سليمان، في عهد سليمان. Сулайман паччахь волчу хенахь, жинаш оцу буха доьхкина дийцар дийцира вай, и жайнаш дезаделлира царна шайгахь долу Делера жайна Ӏаддитина. ХӀунда и бакъдерг цара охьатесначу хенахь, кхидолу хӀума дезаделлира царна. Оцу кепара хӀокхахьа шу духадерза лаьа царна ийманах керста а долуш, хьагӀ йолу дела, хӀунда шайгара церан догӀмашкара хьагӀ ю иза. И хьагӀ хӀунда муьлххачу почве тӀехь гучуяьлла царна, и хьагӀ дага чохь хилар? من بعد ما تبين لهم الحق, билгалдерг царна хиъначул тӀаьхьа, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вогӀург хилар, цуьнан сифаташ, уьш шадерг шайна хуушехь, и цара Ӏаддитарна, и Ӏадда а дитина, хӀинца кхидӀа болх беш бу уьш бусулбачу нахана дуьхьал, иза хьагӀ йолаелла церан бусулбачу нахана. ХӀунда и пайхамар бакъ вуй царна хаьа, цо еанарг нийсо юй хаьа, и Делера дуй хаьа царна, и хаа хууш дуьхьал ваьлча тӀаккха. Яъни шен билггал хаа хууш долу хӀуманна дуьхьал ваьлча, муьлхха муӀанад ву-кх вуй? Хуушехь дуьхьал ваьлла ма вуй. ТӀаккха хьагӀан бен хуьлийла яц, ша нийса ву бохуш кхоьхьуш вац цо шен дине. Цо хьагӀан кхоьхьуш ву, хӀунда билгалдерг цунна хууш ма дуй. Нийса волуш дин тӀехь хьо вуйла, хьо Дела цхьаъ вар тӀехь дерг, иза шайга даийтина дин дуйла, шайга хьалха даийтина шаьш хийцаза долу китаб чохь Дела цхьаъ варе кхайкхина дуйла, шадерг хаа хууш, хӀинца хьо керста хилар, и хӀунда лаьа церан, маста хӀунда ю церан хьо иштта хила? Дера ю, хьагӀ йолу дела. И хьагӀ хӀунда гучуяьлла царна? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ вуй царна хиъначул тӀаьхьа. И бахьана дара иза. Дала боху тӀаккха: «فاعف عنهم», къинтӀера вала хьо царна, яъни اتركوهم, Ӏадбита уьш. Цара бохург ца деш, я цаьрца къийса а ца луш, хӀинца хьагӀан дуьхьал бевлла ма бу уьш, нисбала еш дуьхьал бевлла бац. Ӏадбита уьш, боху Дала. «واصفحوا أي أعرضوا فلا تجازوهم». Царах дӀахьовса шу. Царна тӀех ма дийла шу, яъни цаьрца къийса ма ло шу. «حتى يأتي الله بأمره», Дала шен болх баллалц. ХӀун болх бу? «فيهم», цаьргахь, церан хьукам дуьйцуш, керстанех, «من القتال», тӀом барх. Яъни, хӀорш Маккахь болчу хенахь, яъни, Маккахь доьссина, аяту сайф доссале, тур хьакха бохуш долу, цаьрца тӀом бе боху, джихад фарз дале диссина аятех хилар гойту хӀокхо: «واعفوا واصفحوا», къинтӀера вала царна, Ӏадбита уьш. Цаьрга хӀума ма баха. Джихад фарз динчу хенахь, цаьрга дӀаала Дела цхьаъ вар. Цара тӀелацахь, даӀват дайтахь, кхидӀа, цигахь маьрша бу уьш. Цара тӀе ца лацахь, джизйат лур ю цара, уже хьукм хийца ма делла церан. Цара и ца лахь, тӀом дӀабе, яъни, им цаьрга бусулба дине уьш бахкалц. Изан хӀара доссалца, ницкъ бусулбачу нехан ницкъ чӀагӀбаллалц бохуш ду Дала. «اتركوهم», Ӏадбита уьш, цаьрца къийса ма ло хьо, дӀахьовса хьо царах. «حتى يأتي الله بأمره», Дала шен болх баллалц. «فيهم من القتال», цаьргахь, яъни церан хьокъехь дуьйцуш, тӀамехь, важа аят хьадоссалц боху ду. إن الله, АллахӀ баккъалла, على كل شيء, хӀора хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь, قدير, ницкъ кхочуш ву иза. وأقيموا الصلاة, ламаз де шайна. وآتوا الزكاة, закат дӀало аша. وما تقدموا لأنفسكم من خير, аша хьалдаьккхина долуш долу дика хӀума, طاعة хир иза, дика Далла муьтӀахь хилар, كصلة, أو صلة رحم, гергарло хӀоттаре терра, أو صدقة, я сагӀина хӀума даларе терра, تجدوه, и шуна карор ду, أي ثوابه, аша динчун мел карор бу шуна, عند الله, АллахӀан гергахь. Яъни хӀокхахь أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, آية السيف доссале, джихӀад фарз дале, бусалбачу нахана ницкъ боцчу хенахь, гӀийла болчу хенахь тӀаьхьа хӀун дара? Шайн ламаз а деш, закат дӀа а луш, цаьрца къийса а ца луш, цара хӀуъа дахь, цара гӀо дерг дийцахь, кхидахь, цаьрца тӀом а ца беш, шайн ницкъ чӀагӀбаллалц дӀабоьлхуш бара уьш. Аша шайн закат дӀало, ламаз де, аша хьалхадаьккхина долуш долу хӀума хӀинца шайн ницкъ боцчу хенахь, Далла муьтӀахь хилар, Ӏибадат дар, гергарлонаш хӀиттар, сагӀина хӀума ялар, تجدوه أي ثوابه, аша дина долуш долу дика хӀуманаш дарий, церан мел карор бу шуна عند الله, АллахӀан гергахь. إن الله بما تعملون بصير. АллахӀ баккъалла аша деш верг, аша деш долу хӀума гуш ву, فيجازيكم به, цуьнца бекхам бийр болуш ву аша динчуьнца. Диканиг дахь дикачу хӀуманца, вониг дахь вочу хӀуманца. Амма хӀокхахь хьахийнарг дика хӀума ду, иза дикачу хӀуманца АллахӀ бекхам бийр болуш ву шуна аша йина Ӏамалан. ХӀокхахь элира, Дала боху Къуръан чохь: аша дика хӀума дина долуш, аша дуьхьал дерзина долуш, деш долу, дуьхьал дерзина олу вай цхьа хӀума тӀе дирзина, аша деш долу Ӏибадат, дика хӀума, تجدوه, шуна карор ду, عند الله, АллахӀан гергахь. Эццахь АллахӀо шега диллар في غاية الحفظ хилар ду, адамо еш йолу Ӏамал, Ӏибадат, Делан дуьхьа деш долу муьлхха хӀума. ХӀокху дуьнен тӀехь муьлхха хӀума закъалтана цхьаьнга дӀаелча, яъни залог, юхалург, я ларъехьа, со хьаваллалц аьлла, хьан цхьа хӀума хьаэца, хӀокху стаге дӀалуш хилча, мел хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа тешаме волчу стаге елчил, мосазза чӀогӀа тешаме хир яра иза АллахӀехь хьан хилча закъалтана аьлла йолу хӀума. Иза АллахӀ Дала, ахь еш йолу Ӏамал мел лур бу ша хьуна аьлча волушехь, цунна Ӏамал хьуна мел карор бу عند الله, АллахӀ шега идафат дина иза. Хьан Ӏамал, ахь дика дина долуш долу хӀума шегахь ду хьуна аьлла Дала. Яъни АллахӀехь хьан Ӏамал хилчи, цкъаллиго цкъа зе йовр йолуш яц иза. Ахь хӀокхуьнан хӀума хьаэца эццилчи зе йовр йолуш яц иза. Иза АллахӀ хӀокхахь и шега диллар, АллахӀ шена гергахь карор ю хьуна, ма боху Ӏамал, ахь йина йолуш йолу Ӏамал, шена гергахь карор ю хьуна, АллахӀан гергахь карош йолу Ӏамал, АллахӀан гергахь карош йолу Ӏамал, вай ма-аллара, уггаре Дала сийлахь йина, уггаре даздинчу хӀуманех хуьлу иза, عند الله йолу дера. Хьан Ӏамал АллахӀан гергахь йолу дера. Ахь муьлххачу дийнахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь ма-аллара, цхьа стаг вара, шул хьалха дӀабаханчу, яъни Бану Исраилаш, дика стаг ву аьлла, хьахийна вац. Иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа стаг вара иза боху, цкъа а дика хӀума дина а воцуш. Яъни Дела цхьаъ веш вара иза, тавхьид тӀехь вара иза. Амма цкъа а дика белхаш беш, я Ӏибадатан са вуьйш, кхин дикачу хӀуманца вевзаш вацара иза цхьанне. Цхьаннех нахах хьакъаьстина, цхьа а дика белхаш болуш стаг вацара иза. Хьан вохуш новкъа юккъехь, некъа тӀехь Ӏуьллуш, цхьана риваятехь, яъни хадийна дечиган га охьадоьжна, дечиган га муха хуьлу, яъни дитте доккху га охьадоьжна. Га дара аьлла, цхьана риваятехь боккха тӀулг бара иза, нахана некъа тӀехь новкъа болуш. Нах дӀабоьлхуш меттиг ю иза, мел елахь адам дӀадахар йолу меттехь, тӀулг балахь я дечиг, дитта га далахь новкъа долуш хӀума ю иза. Ша новкъа дӀавоьдуш, и карийра цуьнан иза некъа тӀехь нахана новкъа долуш. Эццахь цо ният дира, ихлас ду цигахь, яъни ихласул Ӏамал, даггара ният дина. Ахь цкъа а дика хӀумаш дина вац ша. Цкъа а дика болх бац шен бина. ХӀокху Ӏамалш тӀехь ша велча хӀун хир ду те ша? АллахӀан дуьхьа, хӀокхуш дӀасалелаш болчу нахана аьттонна, паргӀатонна, хӀара новкъара дӀайоккхур ю-кх ша аьлла, хьа а эцна, тӀулг балахь я га далахь, дӀадаьккхира цо, шиъ риваят ю цуьнан. Оцу меттехь валар деара цуьнга, яъни Ӏажал тӀекхаьчча стаг. Стаг мичахь ма ле, новкъа воьдучахь ле, хиъна Ӏаччахь ле. Эцу араваьлла воьдуш лаьтташехь, ле стаг Ӏожаллин, яъни, бахьана ма ца деза. Цигахь валар тӀекхечира цунна йолу Элчано. АллахӀ Дала ялсамане вайтира стаг. Цо кхин дина Ӏамал йолчу цхьана хӀуманна ца. Садикъул Амин волу тешаме Элчано, Ӏалайхиссалам, боху шен уммате: аццул долуш долу хӀума новкъахь нахана Ӏуьллуш болу тӀулг, яъни дино сарралц баккха безаш хилар бац, я дитта тӀера гӀа далахь новкъахь Ӏуьллуш папирог хьа а эцна, такхийна дехьа даккха, масала, адамна хала хӀума дац, иза дукха ницкъ хуьлуш хӀума дац. Амма цигахь тергал деш дерг хӀун ду? АллахӀан дуьхьа цуьнан ният хилар ду. АллахӀ хӀокхахь баха ма баха. Аша йина йолуш йолу муьлхха Ӏамал АллахӀан дуьхьа йина йолуш йолу, Дела реза волуш йолу Ӏамал ю. Дела реза волуш йолу Ӏамал муьлххаг аша йичи, تجدوه, шуна карор яра ма боху Дала, عند الله, шена гергахь. Иза АллахӀ Далла шегахь ю хьан Ӏамал аьлчи, цул а гӀоле мила хир ву хьан Ӏамал ларъян? Цхьа а вац. Иза АллахӀ шега диллина идафат, عند الله, АллахӀан гергахь ю хьан Ӏамал аьлла. Ма-аллара, эццахь, хьан новкъара цхьа хӀума дӀаяьккхина аьлла, АллахӀ ялсамане вайтина и шен лай, кхидолу цуьнан къиношна гечдар а дина, Элчано хьабоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза цкъа а хьо лелачохь я новкъахь, я дийно сарралц хьо воьдуш, цкъа а хьайн Ӏамал жима яра алий, и ца еш ма Ӏайла стаг, бусулба стаг. Яъни, я дийриг кӀезиг хӀума дара алий. Я новкъара хӀума дӀаяккха хӀокхахь муха карор ю, некъа дукха новкъара дӀаяккха. Яъни, новкъара хӀума дӀаяьккхина сагӀа ма дуй, я стаге хаза дош аьлла, я цхьана соьмаца Делан некъахь харж йина, я эха соьмаца цхьаьна гӀо дина. Масане хир ду, цхьа киг-мерза хӀуманаш ду-кх уьш, вай дийнахь, вай дага а ца догӀуш. И киг-мерза долу жима хӀуманна царна хьуна и жима хетарх, ахь ихлас долуш даггара и Ӏамал йичи, АллахӀ Дала хьуна инзаре ялсамане волчу стаг мел бо иза. Цундела бусулба стаг даим сутара веш аьлла ду иза Элчано, Ӏалайхиссалам. Цхьа хӀума пайда ца ло стаг ву динан. Бусулба стаг, Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Бусулба стагана вехаш хилар дукха ду, яъни дуккха вехаш хилар шерашкахь болу ду иза. Шортта а шерашкахь вехаш хилар, къа валлалц дуккха вахар дика ду, дика бусулба стагана. ХӀунда Ӏамал алсам йийр ю цо. Яъни, хӀора дийнахь цо цхьацца тӀулг дӀабаьккхичи, цунна валле шортта Ӏамал хир ю. Даржаш хьаладевлла, цуьнан ихласе хьаьжжина. Бусулба стагана дика ду дуккха вахар. Я Ӏибадатехь шортта Ӏибадат дина, шортта Ӏибадат дина. Шен мел алсам гулбийр бу цо. Я шортта вехча цхьана хӀумано кхета а вина, тоба дан кхуьур ву иза. Ша дитаза долу хӀуманаш тоба дийр ду цо. Иза хӀокхахь вай бохуш долу Далла гергахь карор ю хьуна Ӏамал боху, вай юха а тӀехьоьхуш хӀума ду иза, хӀора дийнахь стаге кхин хьайн дан хӀума дацахь, вела а велла салам далар, иза а сагӀа ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Вела волу ницкъ ца кхочуш цхьа а ма вац цо. Жима къажа, масала, даим къажа а къажа цициг санна боху дац вай. Дуьхьал кхаьчча стаге къежа а къежа, вела валар, ассаламу Ӏалайкум, вала хьал ду. Вовшийн вай лелош дерг ду иза. Массара лелош ду иза, делахь боху ду вай кхин а цунна ташжиъ еш вай, сагӀа даха цу хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча АллахӀ шегахь ю боху дера вай. Хьуна ахь хьайн дийно сарралц хьо лелаш хийла новкъахь хьо волуш, урамехь воьдуш дарсехь, бусулба вежарий гон, ассаламу Ӏалайкум, вела а велахь салам делла цуьнга. Хьуна хьайн дагахь дац, делахь хьайн Делан дуьхьа делла ма ду хьайн салам. АллахӀан гергахь ю хьуна иза Ӏамал. ХӀунда АллахӀа хӀокху хьабоху дера, аша муьлхха дина долуш долу хӀума, تجدوه عند الله. Ӏиндийя Дала хӀокхахь гергахь бохуш долу хӀума АллахӀа шега изафат дина. عند الله, АллахӀан гергахь. Иштта ца аьлча а алалур долуш ма дарий, аша дина долуш долчу хӀуманна бекхам бийр бу шуна. ХӀан-хӀа. Дала цигахь Къуръан иӀжаз ю, оццул АллахӀ Дела къинхетаме хилар, вайца цуьнан оццул терго хилар ду иза, оццул диккхачу царна. ХӀунда аша дина долуш долчу Ӏамална бекхам бийр бу шуна аьлча, адамо цхьа Ӏамал тахьдид ян хьожур вара, и хӀун Ӏамал ю те, реза вийр ву АллахӀ. Аша муьлхха Ӏамал йича, АллахӀ шена гергахь карор ю шуна аьлча, иза цу мах хьалаайбина адамо ечу Ӏамал ю. Яъни ша йина йолчу, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь ву, адамо ша йина йолу Ӏамал царна ялсамане цхьа а гӀур вацара аьлча. ولا أنت يا رسول الله, хьо гӀур вацара аьлча, ولا أنا. Ша гӀур вацара, АллахӀ къемат, яъни АллахӀ къинхетам хьарчар доцу. АллахӀ шен къинхетамца са боккхуш бу хьайн мел, ахь цунна дуьхьа дина долу. Цундела ахь чӀогӀа доккха хӀума динера, ахь кӀезиг хӀума динера аьлла дац АллахӀан гергахь. АллахӀ хьан ихласехь хьоьжуш ву. Цхьана стага тахана цхьатерра Ӏамал ян мега, яъни, тахана араваьлла ахь новкъара цхьа хӀума дӀайоккхуш йолу кӀеззиг долу хӀума ди, Догахь араваьлла 1000 эмкал екъна хила мега цхьамма еййина. Цо шен шухӀратан гӀаравала ниет долуш, нахана юккъахь хьайнех хӀара ма ди, хьайнех чӀогӀа саг ву, хьажал цо деш дерг алийта, цо 100 эмкал йина, ахьа эцу новкъахь Ӏуьллуш йолу кибарчиг, масала, цхьа тасалур ву цунах, машен новкъа кхоссалур ю цига аьлла, хьа а эцна йистах кхоьссина, АллахӀ. Ахь динарг АллахӀан гергахь деза ваха ду, хӀунда АллахӀ къобалдеш вац ихласца йолу Ӏамал бен. Даггара шен дуьхьа динарг бен. Бакъ ду ахь, и 100 эмкал АллахӀан дуьхьа ниет хилла, цуьнниг деза ваха хир дара, цо дукха харжина дерг. Делахь хила тарлуш ду боху ду вай. Ниет ца хилчи, ахь мел дукха хӀума дарх, АллахӀ къобалдеш дац. Амма кӀеззиг долуш долу хӀума, цхьа кӀеззиг цӀа кхаллал йолуш йолу хӀума, ахь бепиг юьхку цхьа меттачунна елчи, ахь хин къурд байчи, иза تجدوه عند الله. АллахӀан гергахь къематдийнахь карор ю хьуна. Хьо хьой цец ца вуьйлуш. СубхьаналлахӀ, элчано ма боху, Ӏалайхиссалам. Я АллахӀ, ас мичахь йинера хӀара Ӏамалш бохуш, цец вуьйлуш. Йоккха Ӏамалш хир ю бусулбачу нехан. Ас мичахь йинера хӀара хӀума соьга дан делла? Вай, сайн дахарехь соьга далур долуш хӀума ма дацара хӀара, я АллахӀ. АллахӀа са яьхна уьш. ХӀунда? ХӀоккхахь Дала хьан ма аьллий вай, تجدوه عند الله, АллахӀан гергахь карор, шен цӀе яьккхина АллахӀ. تجدوه عنده аьлла, дамир ца, عند الله, исмул жалала хьаялийна Дала шен цӀе. АллахӀ шенагахь ю шуна иза. Яъни, цхьаъ хӀума довр долуш дац шуна шен дуьне боху, шен дуьхьа дина. Субхана. Юха кхидӀа. وقالوا, цара элира, хьан аьлла иза? ЯхӀудаший, насараший, иза тӀехьа хьадала ду цо. لن يدخل الجنة, ялсамане гӀур ма вац, аьлла, إلا من كان هودا, яхӀудий хилчий бен, аьлла цара. ХӀара قالوا бохуш долчо, уьш хьан аьлла, хӀокху тӀехьа хьан хаийти вайна, هودا. Яъни, яхӀудаш ала дезаш ма ду, яхӀудаш бен ялсамане гӀур бац, аьлла цара, иза яхӀудаш бу и бохуш берш. جمع هائد бохучун жамӀ ду. Ялсамане гӀур вац жуьгтий хилчий бен боху жуьгташ. أو نصارى, я насара хилчий бен. Яъни насараш боху и. Христианин бен ялсамане гӀур вац боху христианаш. Эрмалой динехь болчу вай маттахь. Жуьгташ боху, жуьгтий бен ялсамане гӀур вац аьлла. قال ذلك, и аьллера боху يهود المدينة, Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀижрат дина йолчу Мединатехь болу жуьгташ. ونصارى نجران, Наджранехь болуш болу насараш, Наджран, оьрсийн маттахь Назарет олу, Иисус из Назарета. Наджран олу Ӏарбойн маттахь. Оцу Наджранехь болуш болу христианаш, шаьш бен ялсамане гӀур дац, насараш бен, Ӏийса динехь берш бен аьлла, яхӀудаш шаьш бен гӀур дац аьлла. لما تناظروا بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна гергахь уьш къовсабеллачу хенахь, أي قال اليهود, элира: لن يدخلها إلا اليهود. Жуьгтий бен гӀур бац бохуш, элча волчохь къийсалуш бара уьш. ХӀинца насараш ца бохуьйту цара, Делан къинхетаман доза хӀоттош бу жуьгтий шайн дагахь. Тхо бен ялсамане гӀур дац, пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. И волчу баьхкина, къовсалуш Наджранера баьхкина христианаш бу, хӀора жуьгтий бу. Жуьгташ бац, тхо бен гӀур долуш дац, я насараш бац, я уммат Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, уьш бац бах хӀокхара. وقال النصارى, боху дуьхьал баьхкина христианаш ма бу. Цара элира: لن يدخلها إلا النصارى. ХӀан-хӀа, христианаш, яъни насараш бен цхьа а гӀур вац. Вовшийн къийсалуш бара уьш. تلك القولة, и дош боху Дала. تلك, яъни القولة التي قيلها, яъни цара аьлла долуш долу и дош, хӀорш бен гӀур бац, вукхара хӀорш бен гӀур бац бохуш, цара деш долу къамел, أمانيهم боху Дала. Моьттар вара иза. Моьттуш дерг ду и цара. Царна моьтту иштта, дац и иштта. أمانيهم, яъни جمع أمنية, элира вай хьалха. Умния бохучун жамӀ ду. Умния хӀун ду? Иза стаг ву, умния боху, адамо сатосуш долу хӀума ду иза, بدون سبب يصل إليه. Оцу хӀумане ша вига бахьана доцуш. Яъни хьо оцу хӀумане кхача бахьана доцуш адамо сатуьйсуш долу. Масала, вай вовшахкхетта хиъна Ӏаш 10 стаг ву, вай иттаммо бах, вай иттанне паччахь хила лаьара. Ахир ду и 10 стаг паччахь муха хӀотту? Яъни, аманиш ю уьш. Хьо цига вига я бахьана дац цига, я хьо хӀотта. Хьо я тӀевуьгуш долу хӀума дац цига, я хьо ваха а вахана тахана цига дӀахӀотто, масала. Амани олу цунах, мечта олу цунах. Дала висарг бохуш хьа. Таг шига. Вайн кхерсташ хуьлу иштта бохуш. АхӀа, аманеш ю уьш. Яъни, хьуна даг теснарг ду иза. Иштта хӀокхахь насараш боху, цхьа а далил доцуш. Я цаьрга даийтина жайни чохь дац, уьш бен гӀур бац. Я цаьрга веанчу пайхамаро цаьрга аьлла дац иза. Иза мичара даьлла царна къовла? Иза تلك أمانيهم. Дала бохург хӀун ду? Царна моьттуш дерг ду иза, яъни цара сатуьйсуш дерг. Царна лаьаш дерг и ду. ЯхӀудашна лаьа, Делан къинхетаман дазо а тоьхна, яъни шаьш бен ца бохуьйту цара. Шаьш пис болу дела жуьгтий, даиман писаргаш ма ю уьш массо а меттехь. Ша йолу хара санна цкъа а юзуш йоцуш. Шаьш дукха чӀогӀа шайн тӀабиӀат пис хиларна, АллахӀа къинхетамна а дазо тохалийна царна, шайх дехьа а ца бохуш. Яъни шаьш бен ялсамане ца бахийта кхин цхьа а. Иза цара и аьлла, хӀокхарна рад ярхьама вукхеран амани кхоллаелла, яъни насараш хӀокхара шаьш бен гӀур дац баьхча, дуьхьал вала ма веза вукхунна. АхӀа, шен далил доцуш, хӀокхара долийна и жуьгташ. Вукхара рад еш боху, ахӀа, тхо бен гӀур дац. Уьш гӀур буй тӀаккха? تلك أمانيهم, боху Дала. Иза царна моьттуш дерг ду иза. أي شهواتهم الباطلة, боху Суютичо. Церан доьхна долу сатийсамаш бу уьш. Яъни, йоьхна мечта ю иза. قل لهم, ахьа дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, боху Дала. هاتوا برهانكم, шайн далил хьадаа. هاتوا кхузахь, الأمر هنا للتحدي والتعجيز. Яъни, догӀа аятехь Дала кхечу меттехь муха далийна? Къуръанах терниг цхьа аят мукъане дала де аьлла, вызов йира-кх Дала. Цхьа а далор дац аша Къуръанах тера аят аьлла. Яъни поэташна кхоьссина вызов яр-кх иза. Оцу кеппара тахьадди, таӀжиз ю хӀокхахь, тахьадди бохург ду, вызов ю-кх иза, хӀа? Хьадала де аьлла. Ахьа дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, هاتوا برهانكم, хьадала делахь шайн далил. Шайн далил хьада. أي حجتكم على ذلك. Шайн хьуджат, шайн далил, бух хьабала беза тӀехь. Цара балор бац иза. ХӀунда? Церан бан ма бац иза. Мичара балор бу цара? Церан жайни чохь и цхьана метте яздина дац цара дош дуьйцуш долу. Цаьрга ваийтина волчу пайхамаро цаьрга и цкъа а аьлла дац иза. Жуьгтий бен гӀур бац, я насараш бен гӀур, цаьрга баьхкинчу пайхамарша цкъа а аьлла дац иза. Иза мичара даьлла царна и ала дош? أخرجوهم من كيسهم هم, яъни шайн киснара хьаладаьккхина цара. Церан четахь хилла, яъни къовла ду и Ӏарбоша олуш. Ахь далил мичара дали, хьан киснара ду иза олу. Яъни догӀа хьан бух бацахь, хьан киснара ду иза олу. Абу ХӀурайрас олуш хилча, тӀе а доьгӀна олуш ду олу Ӏелимнаха. Яъни, хьуна хезний и хьадис аьлла, табиӀинаш шега хаьттича Абу ХӀурайрас олуш хилла, ца хезна, сайн киснара хьаийцира аса. Яъни, вукхунна реза воцуш аьлла. Оцу кеппара хӀокхара хьаладаьккхина долуш долу хьукм шайн киснара дара, яъни цхьа а бух боцуш. Иза пайхамаре ала боху АллахӀ Дала: «هاتوا برهانكم». Хьада шайн далил тӀаккха, бух хьаба шайн. «إن كنتم صادقين», шаьш бакълуьйш далахь. Шаьш бакълуьйш далахь, бух хьабала де. Иза бакълуьйчун бала бух хила безаш бу даима. Кхо хӀун хоуьйту стагана, шина стеган довхо далахь, къовсам балахь, АллахӀан дуьхьа хила дезаш ду иза, бух тӀехь долуш. Цхьа а бух боцуш ахь къуьйсуш долу хӀума, «هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين». Аша бакълуьйш далахь, хьада хьайн хьуджа, далил хьада, мичара ду хьан бух? Цо Къуръан чуьра аят ца даладахь, я пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла хьадис ца даладахь, кхин волчо аьлларг цунах дин хир ма дац цунна, хьуджат дац иза. لا يعتبر. إذن إن كنتم صادقين, шаьш бакълуьйш далахь аьлла, хӀокху шеконца, «هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين», оцо хоуьйту вайна уьш бакълуьйш ца хилар, цхьа а далил церан доций, فيه, оцу къамелехь, яъни цара аьлла долчунга. «بلى», боху Дала, «بلى», бакъ ду. «يدخل الجنة غيرهم». Уьш боцурш гӀур бу цига. Уьш боцурш бохург ду, хӀинца пайхамарца ширк динарш бац уьш, уьш ялсамани боьлхуш ма бац, мушрикаш бу уьш. Цара пайхамар харц вина. Церан бану Исраилшах болуш Дела цхьаъ веш нах ма хилла. Мусан уммат ду, Даудца, Сулайманца, ТӀалутаца, цаьрца жихӀадаш деш, дӀа а хӀоттуш, бусулба дин даржа деш, Делан некъахь къа а хьоьгуш, уьш Ӏенош, арабевлла къа а хьоьгуш, цхьа нах ма лелла бану Исраилшах, ЮшаӀ бин Нун, цуьнан эскар. Иза уьш ма бу ялсамане гӀур болуш, яхӀудаш болуш, яъни Бану Исраилаш болуш. ХӀокхара Бану Исраилаш бай гӀур бац боху. Вукху насара шаьш бай, насара Ӏийсаца иман диллина. Дела цхьаъ вар тӀехь хилла, Ӏийса заманахь элчанна кхаччалц. Дела цхьаъ вар тӀехь волуш насара хилла иза ма ву, ялсамане вуьгуш. Иза хӀокхахь уьш боцуш гӀур бу боху, хӀокхахь къуьйсуш берш бац уьш. Насараш, яхӀудаш шех хиллехь, Дела цхьаъ веш хилларг гӀур ву. И мила ву цигахь гӀур верг, хӀокху бала тӀехь долчу аято хьакхетаво. Бала бохуш дерг дош ша цкъа-цкъа Къуръан чохь до, хӀан-хӀа. Яъни цхьамма цхьа къамел дечу хенахь, иштта ду хӀара, иштта ду хӀара бохучунна. Сабар дел, хӀан-хӀа. Аьлла, ахь кхидӀа къамел долуш, иштта догӀу бала. Наггахьа Къуръан чохь муха догӀу бала аьлча, цуьнан маьӀна бакъ ду аьлча санна дуй. Цхьа къамел деш ву стаг, сабар дел, бакъ ду аьлла, цо бохург мел делахь цхьа жима бакъ долу хӀуманаш цу юкъахь а долуш кхидӀа. Бакъ ду, делахь цига гӀур берш кхидӀа а бу аьлла. Шина маьӀненга лелла Къуръан чохь бала боху дош. Цкъа-цкъа, хӀан-хӀа. Цкъа-цкъа бала, хӀаъ, бакъ ду аьлла. ХӀинца хӀокхахьа бала боху Дала. Бакъ ду, يدخل الجنة غيرهم, уьш боцурш гӀур бу ялсамане. Мила ву хӀинца? ХӀокхахь цхьа хаттар дича санна, بلى يدخل الجنة غيرهم, яхӀудаш ма аьллера, ялсамане яхӀудаш бай гӀур бац, насара шаьш бай гӀур бац. Бала боху хӀокхахьа حرف جواب تفيد إبطال النفي аьлла Ӏеламнаха. ДогӀу вукхара нафю дина долуш, дӀадаьккхина долуш, ялсамане гӀур бац насараш аьллера, ялсамане гӀур бац яхӀудаш шаьш бай аьллера, цара аьлла долуш долу хӀан-хӀа бохуш дерг, и дӀадоккхуш деана ду кхузахь долу бала. Муха хуьлу? إثبات لما نفوه من دخول غيرهم. Шаьш боцурш кхин цу чу гӀур бац бохуш, цара сацийна долуш долу хӀума, и дӀадоккхуш деанарг. Бала бакъ ду аьлла. Бакъ ду, шу доцурш, уьш боцурш цу чу гӀур бу аьлча, хаттар доху цу юккъахь, муьлш бу уьш аьлла. كأن قائلا يقول, олучо аьлча санна: من هؤلاء الغير؟ Иза бала ма боху Дала, бакъ ду, гӀур бу. Муьлш бу и гӀайр, кхиниш, муьлхарш бу цигахь? ТӀаккха فيأتي الجواب, жаваб догӀур дара, муьлхарш бу ялсамане гӀур берш, яхӀуди валахь, насрани валахь, муслим валахь, муьлхха ву, ялсамане ваха фиркъатах доьзна дацара, и гӀур верг муьлхарг вара ялсамане. بلى, бакъ ду, гӀур ву, من أسلم وجهه لله, Деле шен юьхь ерзийнарг. АллахӀе шен юьхь ерзийнарг, أي انقاد لأمره, АллахӀан омрана муьтӀахь хилларг, أي тавхьид тӀе веанарг, Дела цхьаъ варе веанарг. ЯхӀуди валахь, насрани валахь, милла велахь, шен дилла ма деза, иман диллина цо. Шен юьхь Деле ерзехь, Дела цхьаъ варца, иза и гӀур ву кху ялсамане. ЯхӀуди ву аьлла гӀур вац иза, я насрани ву аьлла гӀур вац иза, я Ӏарбо ву аьлла гӀур вац, я индус ву аьлла гӀур вац. Къомах я церан фиркъатах доьзна дацара иза. Мила гӀур ву? من أسلم وجهه لله, Деле шен юьхь ерзийна. Яъни Делан шариӀатана муьтӀахь хилла. أي انقاد لأمره, Делан омрана ша муьтӀахь хилла. ХӀокхахь юьхь хьахийра, من أسلم وجهه لله, юьхь шен Деле ерзийна. وخص الوجه боху СуютӀичо, رحمه الله, юьхь къастийна кхузахь хьахерца, لأنه юьхь йолу дера أشرف الأعضاء, яъни меженашха уггаре сийлахь меттиг юьхь йолу дера. فغيره أولى, тӀаккха кхиерг муххале авла ю тӀеерзарехь. Боху ду хьан юьхь тӀейирзича, юьхь йирзинчу хьан кхийолу меженаш вай дӀайирзина, ши ког цу агӀор доьрзу, юьхь йирзинчу агӀор. Куьйгаш, когаш, дегӀ шадерг тӀедерзу, юьхь йирзинчу агӀор. Хьахер билгалдар аятехь, ваджхӀ хӀунда аьлла бо юьхь. ГӀур бу ялсамане, шен ши куьг Далла тӀедерзийнарг ца аьлла цигахь. Я ша корта тӀеберзийнарг ца аьлла. Я дегӀ хьадерзийнарг ца аьлла, Дала юьхь хьахийна цигахь. ХӀунда бо, и хьахер бахьана СуютӀичо бо, и юьхь уггар сийлахь меттиг йолу дера адамийн. Юьхь адамийн самый коьрта сийлахь меттиг ю. ХӀунда юьхьца девза вайн адам, шен шакланца юьхьца девза вайн. ТӀаккха хьан юьхь ма яй, вай олучу хенахь стаге шен сий ма дай боху маьӀна хуьлу цуьнан, шен юьхь я хьайоккху вахкуш ма яц иза. И шен юьхь беххича нахана иза юьхь мила ву хаьа иза, оцу юьхьца вевзаш ву иза. Иза من أسلم وجهه لله, АллахӀе шен юьхь ерзийнарг, Ерриге халисан шен жаварихь, шен меженаш Далла тӀеерзийнарг ву иза, Ӏеса ца хиларца. Шен шайла меженаш Далла тӀеерзийна, Ӏеса хиларх шен юьхь ларйинарг ву иза. Далла тӀевирзина. من أسلم وجهه لله وهو محسن волуш, أي موحد, Дела цхьаъ веш волуш. Мухьсинун аьллачун кхидолу тафсиршкахь аьлла, موافق لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар суннатан тӀехь волуш волуш. И хӀунда аьлча хьакъ тавхьидехь, Дела цхьаъ варехь хьакъ элчан тӀехь вазарца бен хьо валлуш воцу дела. ХӀунда и тавхьид дуьйцуш веанарг мила вара? Мухьаммад ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул хьалха пайхамар веана пайхамар ву иза. Оцу пайхамаро гайтинарг цу некъа тӀехь дӀаваханарш бу уьш, цул хьалха хилларш. Амма хӀинца Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, веанчул тӀаьхьа кхин пайхамар вогӀур волуш ма вац. Иза кхузахь من أسلم وجهه لله, шен юьхь Деле ерзийна, وهو محسن, яъни ша мухьсин волуш, ай, элчан, Ӏалайхиссалам, суннат тӀехь волуш, и ма ваххара некъаца воьдуш волуш. ХӀокхо вайна хӀун пайда ло тӀаккха? Кхо дера ло вайна пайда. АллахӀа хӀокху аятехь вайна билгалдаьккхина, ялсамане гӀург мила ву? Догучара къовса ма къевсинера, жуьгташ шаьш бен гӀур дац, насараш шаьш бен гӀур дац. ХӀан, боху Дала, гӀур бу. Муьлш? من أسلم وجهه لله وهو, и хиллачу хьолехь, محسن. Яъни и жумла وهو محسن في محل نصب хьал ду иза. Яъни وهو محسن, ша мухьсин хиллачу хьолехь, дика а волуш. Мухьсин мила ву? АллахӀ Дала Къуръан чохь ша валар, вахар дуьнен чохь шуна юкъадиллина, яъни адам даха а деха, далале, لنبلوكم, шу зерхьама аьлла-кх, أيكم أحسن عملا, шух дика Ӏамал еш верг мила ву аьлла. أحسن عملا. Цигахь Дала لنبلوكم أيكم أكثر عملا аьллехь, дукха Ӏамал хьан йина хьажа воллу ша. Иза итлакъан тӀаккха хьайна лууш дан йиш йолуш хир вара хьо Ӏибадатехь. Хьайна луург юкъа доккхуш, Дела реза волу санна. АхӀа. Ахь дукха динчун хуьлуш вац реза, ша де аьлларг ахь дукха дича хуьлуш ву Дела реза. Иза мухьсин маца ву, لنبلوكم أيكم أحسن عملا, шух дика Ӏибадат деш, Ӏамал еш верг мила ву хьажархьама. Иза أحسن عمل متابعة الرسول, элчан тӀаьхьавазарца бен ахьсан хуьлуш яц Ӏамал. Иза хӀокхахь ши шарт хӀоттийна Дала ялсамани чу ваха. من أسلم وجهه لله, шен Деле юьхь ерзийнарг, أي انقاد لأمره, Делан шариӀатан муьтӀахь хилла, وهو, ша хиллачу хьолехь, محسن, элчан суннатан тӀехь воьдуш. Элчан суннатан тӀехь воьдуш. فله أجره, цунна шен ял ю боху Дала. Хьан? Далла тӀевирзина суннатца Ӏамал йинчунна хӀун ю ял? عند ربه, шен Далла гергахь. Догахь муха дара عند? Дала шега диллина-кх عند الله аьлла, АллахӀ цӀе яхаш. ХӀокхахь عند ربه, шен Далла гергахь. Иза хӀокхахь Рабб, хӀа дамир АллахӀ юха шега йолчу, عند ربه, яъни оцу стага Ӏамал шен Далла гергахь карор ю цунна. فله أجره, цунна ю шен ял хӀара мухьсин волчунна, عند ربه, шен Далла гергахь. И стаг хӀокхахь догахь АллахӀ Дала дика Ӏамалш йинчарна АллахӀехь ю Ӏамалш. Яъни АллахӀехь ларъеш ю уьш хӀокхахь, عند ربه, хӀара хьо ма ву Ӏамал йинарг, мухьсин верг ма ву иза, вуй? Иза мухьсин Дала шен цӀарца а хӀоьттина хӀокхахь, عند ربه, шен Далла цӀе, дамир царна хьавалий Дала. ХӀара мила ву хӀинца? Догахь ламаз, марха, даккхий хӀуманаш деш верг вара, варий? Закат ло, ламаз де, тӀаккха аша йина йолуш йолу Ӏамал, дика боху, бахьа сагӀа лахь, кхидерг шен Далла гергахь карор ю шуна, яъни махьфуз йолуш, ларий. А хӀокхахь, ахь АллахӀе юьхь ерзийча, шариӀат тӀе а вирзина хьо, цул тӀаьхьа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чу а ваьлла, цуьнца Ӏамал еш, мухьсин ву-кх и стаг. وهو محسن волуш, и мухьсин верг, цуьнан Ӏамал عند ربه, шен Далла гергахь ю. Яъни, дамир царна Дала ташриф ю и стагана, عند ربه, АллахӀ шега хьан дамир йиллар. И мухьсин верг шега виллар Дала, عند ربه, шен Далла гергахь. АллахӀан гергахь, АллахӀ лайна карор ю Ӏамал. ТӀаккха хӀокхахь Лафз АллахӀ Рабб далийна, дола деш верг ма ву иза Рабб. Иза Дала ша дола деш вуйла хоуьйтуш, ахь дика дина долуш долчу хӀуманна, хьуна ялсамане гарантировать ярца, عند ربه, хьан Далла гергахь ю и Ӏамал. وهو محسن хилча. А цу шина шартах цхьа шарт дӀадаьлчи, адамо шариӀатан муьтӀахь ца хуьлуш, элчано деана шариӀат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏаддитина. Насх дина дӀадаьккхина долуш долу, хьалха пайхамар вай догӀу, ما ننسخ من آية, хӀокхул хьалха дарсехь дийцира, аяташ насх муха до, шариӀат насх муха до. Хьалха деана Мусас, Ӏалайхиссалам, деана долуш долу Таврат хир иза, я Инжил хир, цу чу дӀадаьккхина долу хьукманца Ӏибадат деш ву цхьа стаг. А цуьнца дича мел хир буй цуьнан? ХӀунда шариӀат, шега даийтина долу Мухьаммад шариӀат доллушехь нийса де. Важа дӀадаьккхина доллушехь цуьнца Ӏамал йичи, цуьнан мел хир бац. ХӀунда дӀадаьккхина ду иза. Цуьнца мел ца хуьлуьйту хӀинца да, мел хӀокхунца хуьлуьйту. ШолгӀа хьадеанчуьнца. Насих царна. Иза оцу шина шартах цхьа шарт дӀадаьлчи боху Ӏелимаш наха. Яъни ши бехкам ма хӀоттийна Дала ялсамане вахийта. من أسلم وجهه لله وهو محسن волуш. ШолгӀа дерг متابعة الرسول, яра элчан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьавазар, цуьнан суннатах тасавалар. ШариӀат чохь ву хьо, Дела цхьаъ веш ву, Делан омран муьтӀахь ву хьо, но Ӏибадаташ, Ӏамалш ечу хенахь ахь еш йолу Ӏамал, хьайга пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта ян еза аьлла гайтина а яц хьоьга. Я асхьабаш иштта пайхамар еш гинера шайна аьлла, цаьргара хьан хезна дац хьуна. Гу тӀе а ваьлла, Делан цӀе йохуш со Ӏункар хӀиттахь мела хир бу суна, я дитта тӀе а ваьлла со чу кхийсалахь хир бу суна, я гӀамарш тӀехь со керчахь хир бу бохуша, цхьацца наха дуьйцуш долу хӀуманаш цхьаболу. Эцу къамело хӀокху лакхара аято гойту: «هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين». Бакълуьйш далахь, хьада далил, мичахь ду хӀара? Со муслим ма ву, Дела цхьаъ веш ву, дика ду. Бала, гӀур бу ялсамани чу. Мила гӀур ву? «من أسلم وجهه لله». АллахӀе шен юьхь ерзийнарг гӀур ву-кх. Кхин хӀун дан дезаш дара цо? Ши шарт ма дара хӀоттийна. «وهو محسن» волчу хьолахь. Элчан тӀаьхьа возуш волуш. Амма элчан тӀаьхьа вазар, цуьнан суннат тӀера дӀаваьккхича, хӀокху аято хӀун файда ло вайна? Хьо элчан суннат Ӏаддитина Ӏамал еш валахь, цунах хьуна мела хуьлуш ца хилар. Цунах хьуна мела хуьлуш ца хилар. Хьакъ хьоьгур ду, жухӀд хир ю, даггара воллуш хир ву иза. Амма делахь а, АллахӀ Дала ша мела лур бу аьлларг шина шарт тӀехь хӀоттийна, муьлххачу меттехь Къуръан чу хьадеъча. «من أسلم وجهه لله», ши шарт ма хӀоттийна Дала. Шен юьхь Далла тӀеерзийнарг ву, аьлла Ӏад ца дитина, бусулба хилча хьайн луъург леладе. «وهو محسن» хилча хьолахь. Мухьсин хила везаш ву. Мухьсин маца хир ву? متابعة الرسول. Элчан тӀаьхьа вахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فله أجره», цунна шен ял ю тӀаккха. Цо пайхамар ма боху, Ӏалайхиссалам, цо ма гайттара Ӏибадат дича, хьанна гергахь? «عند ربه», шен Далла гергахь. «أي ثواب عمله», цо йина йолчу Ӏамалан мел, «الجنة», ялсамани ю. «ولا خوف عليهم», кхерам хир бац царна, кхиберш кхерочу хенахь. «ولا هم», уьш хир бац, «يحزنون», гӀайгӀане къематчу дийнахь, «في الآخرة», эхартахь. «وقالت اليهود», кхидӀа боху Дала, яхӀудаш элира: «ليست النصارى على شيء». Насараш цхьанна хӀуманна тӀехь бац, яъни цхьа дин тӀехь бац уьш. Насараш элира, яъни яхӀудаш элира, насараш цхьанна хӀуманна тӀехь бац аьлла. «معتد به», боху СуютӀичо. Шайца тергам болуш, яъни цхьа а пайде хӀуманна тӀехь бац уьш. Христианаш цхьа а пайде хӀума лелош бац боху яхӀудаш. «وكفرت بعيسى», Ӏийсаца куфр дира цара, Ӏийса харц вира цара яхӀудаш. Ӏийса пайхамар тӀе доцург кхоьллина, церан нанна тӀе доцург кхоьллина цара яхӀудаш. Ӏийса пайхамар вац аьлла цара. ХӀо насараш лелорг цхьа а дин дац, цхьа а маьӀна долуш хӀума дац, «معتد به», яъни шеца цхьа ларам болуш, цхьа мел хуьлуш, цхьа а хӀума дац аша лелорг аьлла. Юха боху: «وليست النصارى على شيء», аьлла, «وقالت النصارى», шинца христианаш боху, насараш: «ليست اليهود على شيء», яхӀудаш цара лелорг цхьа а хӀума дац. معتد به, яъни цуьнца лоруш долуш. Насараш керстанал ди тӀаккха, وكفرت النصارى بموسى. Иза Муса пайхамар деанарг, Ӏалайхиссалам, и Муса пайхамар харц вина кхара. Цо деанарг дин дац насараш. Иза ай наби, муьлхха пайхамар, ай расул, муьлхха элча Дала ваийтина, хӀара пайхамар ву, хӀара элча ву аьлла волуш волу стаг, царах цхьаъ ахь харц вичи, шен дин гочура ара волуш волу стаг вуй. Яъни вай Ӏакъида ахьлус-сунна вал-джамаӀа муха ю? الإيمان بالرسل جميعا. Массо а элчанашца, пайхамаршца, цаьрга деана кутубашца иман диллар. АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа, маликаш бакъдинчул тӀаьхьа, иман рукнаш ю ахь ма дуй, дуй? أن تؤمن بالله وبرسله وكتبه. Иза эццахь АллахӀа бахкийтина мел болу элчанашца иман диллар ду иза. Ахь царна юкъара цхьа элча, цхьа пайхамар юкъара дӀа а ваьккхина, хӀара пайхамар ца хилла, яъни и пайхамар хилар сецна далахь. Я цо деана долуш долу дин дин ца хилла ахь ма аьллинехь, хьо Дела цхьаъ вар тӀехь вара шариӀат ша мел долу лелош ву хьо, и цхьаъ доцу. Оцу цхьаьна хьо реза ма ца хилла, хьайн шариӀат гочура араваьлла ву хьо. لا نفرق بين أحد من رسله. АллахӀа боху дела, ша цхьа а къастам бина бац шен элчанашна. Царах цхьаъ харц винарг, уьш берриг харц бинарг ву. Царах цхьа пайхамар харц винарг, ша мел болу пайхамарш харц бинарг ву, яъни дин чуьра араваьлларг ву. Цу дӀа, кхидӀа цуьнан Ӏамало пайда бийр боцуш. Иза хӀокхара яхӀудаш Ӏийса пайхамар харц ви, иза шайн дин чуьра дӀабевлира уьш. Асли долу Мусас деана дин чуьра дӀабевлира уьш. Вукхара насараш кхана рад еш, ليست اليهود على شيء, уьш цхьанна хӀуманна тӀехь бац, معتد به, шеца лоруш долуш. Яъни, цхьа пайде долу хӀума лелош бац уьш, царна мел хуьлуш. ХӀокхара Мусас деана дин цара лелош дерг харц дан аьлли, Муса харц ви, насараш. Иза насараш оцу Ӏийса дин чуьра арабевлла уьш. Шайн тавхьид тӀе дӀабевлла уьш, цхьа пайхамар харц вар бахьана долуш. Насараш Муса вара, вукхара важа. Амма шиммо Мухьаммад харц вича, оцунца хаьа вайн тӀе дехьа дин батӀил дуй. Юха цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, Къуръан чохь мича меттехь яхӀудаш бакълийна? Муьлхачу меттехь Къуръан чохь насараш бакълийна? Насараш яхӀудаш бакълеш, цара дуьйцург бакъдерг долуш, и тӀечӀагӀдан йиш йолуш, цхьа аят деаний Къуръан чохь? Насараш дуьйцург бакъ долуш, яхӀудаш дуьйцург бакъ долуш, и ший цара дуьйцург бакъдан йиш йолуш, аят муьлхарг ду Къуръан чохь? Цхьа аят ду-кх боху. Муьлхарг ду иза? ХӀокху хьадеанарг ду. قالت اليهود ليست النصارى على شيء. ЯхӀудаш бохург бакъ ма ду, уьш цхьа дин тӀехь ма бац насараш. Насараш царна рад дина, ليست اليهود على شيء. ЯхӀудаш цхьанна хӀуманна тӀехь. Бакъ ду-кх иза, цхьа хӀуманна тӀехь ма бац. Яъни цара бакъ, уьш вовшийн, цара аьлла долчу хӀуманца шайн дин чуьра арабевлла бу уьш, цара дуьйцург бакъ ду хӀокхахь. ХӀунда? ХӀорш бац дин чохь, я уьш бац дин чохь. Иза хьаьнга тера ду аьлча, вай цӀахь цхьа хилла забаре санна дийцар ду-кх иза. Делахь хӀокху меттехь догӀуш ду иза. Цхьа ши даг араваьлла урамехь, вовшийн дов деш, хьо кӀилло ю, хьо ледара хӀума ю, хьо боьха цӀена, вовшийн дуьйцуш, суб беш, ший чучча уьдуш воллуш. Хьо цкъа таг хетта вац, хьо хилла вац, хьо вац, хьан вара да ван, иштта вовшийн луьйш ший. ТӀекхаьчча церан молла шу кхуьйсу. Иштта ас бах хӀара саг вац, вукхо кхунна бах таг вац. ТӀевеанчо элира боху, шу ший санна бакълуьйш хьо юьртахь цхьа а вац. Яъни, ший вац шуьша боху. ХӀунда хӀокхо и вац боху, таг хӀокхо хӀара вац боху, таг хилча хӀун деш лаьттара зударшна юкъа ураме а ваьттина, и хӀума шийча ши стаг. Иза хьо тӀевеана стаг ву хӀун боху? Шу шиъ санна бакълуьйш стаг хӀокху юьртахь гина вац. Иза гӀехь ву кхаьршина, ойла хӀума ду иза. Со бакъ ву ма бах цо аьлла. Делахь важа бакъ хилахь хӀун дан деза? Билгакс ма ду иза дерг. И санна ду хӀокхахь. Насараш бакълуьйш ма бу, яхӀудаш цхьа а дин тӀехь бац. ЯхӀудаш бакълуьйш бу, насараш бац цхьа а дин тӀехь. قالت اليهود ليست النصارى على شيء. Насараш элира, яъни яхӀудаш элира, насара цхьа а хӀуманна тӀехь бац. Насараш элира, яхӀудаш цхьанна хӀуманна тӀехь бац. وهم يتلون الكتاب. Уьш шаьш жайна доьшуш болуш. Яъни кхаргахь Инжил дара, вукхагахь Таврат дара. Эцу чохь и доллушехь, Ӏийса хилар, Таврат чохь доллушехь, и харц динера хӀокхара. Вукхара шайга деана Инжил чохь Муса бакъ вуй хууш, и харц винера. Иза хӀорш а, уьш а бац дин чохь. Цара пайхамарш харц бар бахьана долуш. وهم يتلون الكتاب. Жайна доьшуш шаьш болуш аьлла. Яъни цхьа жайна ма дац цара доьшуш, китаб хӀокхахь муфрад далийна, ай китаб аьлча, وهم يتلون الكتاب المنزل عليهم, шайна тӀедоссийна долу аьлла. وفي كتاب اليهود, яхӀудашийн жайни чохь дара боху Суютис, تصديق عيسى, Ӏийса бакъбан везар. وفي كتاب النصارى, насараш деана дин чохь, Инжил чохь дара, تصديق موسى, Муса бакълийна хилар. Шинне жайнаш чохь долуш ма дара и ши пайхамар бакълийна хилар. ХӀокхара Муса бакъ ца лийна, цуьнан дин бакъ дац аьлла, насараш и алар бахьана долуш, хӀора шайн дин чуьра бевлла, уьш Ӏийса харцор бахьана долуш, уьш шайн дин чуьра бевлла. ХӀокхахь китаб аьлла далийнарг исмул джинс ю. Яъни цхьа тайпа билгалдеш. Яъни раджул аьлча, стеган тайпа билгалдо цо. Маръату, зуда, масала. Я вахьш аьлча, акхаро. Акхарош джинс билгалйо цо. Китаб аьлча, яздина долуш долу хӀума муьлхха исмул джинс ю. Иза хӀокхарна а царна а догӀуш ду. Яъни цара шиммо доьшург цхьа китаб дацахь а, хӀокхара доьшург Инжил ду насараш, яхӀудаш доьшург Таврат ду. وهم يتلون الكتاب муфрад веана Дала цигахь. Яъни цара доьшу жайна доллушехь. Жайна доллушехь боху, цхьа жайна доьшуш бу боху дац иза. Исмул джинс хӀара йолу дери, исмул джинс хилча цо тайпа билгалдеш хилча, муьлхха китаб, яздина долуш долу хӀума ду, мактубун Ӏалайхи ду. Иза китаб, исмул джинс хилча, хӀокхаьрга а цаьрга а боху ду иза. Аша хӀокхара доьшуш Таврат доллушехь, вукхара доьшуш Инжил доллушехь. والجملة хьал ю боху Суютичо. أي وهم, уьш хиллачу хьолехь, يتلون الكتاب, жайна доьшуш болуш. إذن وهم يتلون الكتاب бохуш جملة في محل نصب хьалун ду. Хьал хилча, хӀун хуьлу иза? وهم, уьш хиллачу хьолехь, ши фарикъ, يتلون الكتاب, жайна доьшуш. كذلك, иштта, كما قال هؤلاء, кхара ма-аллара, كذلك, иштта боху, قال الذين لا يعلمون, ца хуучара аьлла иштта. Яъни, كما قال هؤلاء, хӀокхара ма-аллара, هؤلاء, хӀокхахь муьлш бу? الإشارة إلى اليهود والنصارى йоьдуш ю кхузахь. ХӀунда هؤلاء ша жайна доьшуш берш ма бара, وهم يتلون الكتاب ма дарий цигахь, уьш жайна доьшуш болуш. إذن هؤلاء ша, كذلك كما قال هؤلاء, кхара ма-аллара, шайгахь жайна доллушехь, цара аьлла, и цара ма-аллара, قال الذين لا يعلمون, ца хуучара аьлла. Ай муьлш бу уьш? أي مشركون من العرب. Ӏарбой мушрикаш бу уьш, وغيرهم, уьш боцурш а. Мушрикаша цара аьлла хӀокхара санна, и боху ду, уьш жайна доьшуш болуш аьлла ду, вукхара цхьа а ма ца хуушехь пайхамар Мухьаммад харцвина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мушрикаш. Ӏарбой болу мушрикаш а, уьш бацахь муьлхха кхин болу мушрикаш а, шайна хууш цхьа а ма доцуш, я шайгахь Ӏилма доцуш, я шайгахь жайна доцуш. Вукхара-м жайни чу а хьоьжуш, цу чохь доллушехь дӀа а дайина. ТӀехула хӀума а диллина, я цу чуьра дӀа а даьхна, юха а яздина, уьш дӀа а дойуш. Шайн наскхаре хийца а хийцина шаьш шайгара. Дуьйцуш ду, а мушрикаша ахӀлул китаб боцуш бу. АхӀлул китаб муьлш бу? Шайга жайна доьссинарш бу, буй? Бану Исраилаш бу, тӀаккха насараш бу. ТӀаккха шайга жайна доьссинарш уьш бай бац, цкъачунна дуьнен тӀехь. Къуръан ду. Амма Къуръан хас, яъни умма Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийса болчу дин тӀехь берш. Нийса дин тӀехь хилар вай мича хӀуманца хаийта? Дала ялсамане гӀур бу, муьлш? من أسلم وجهه لله وهو محسن. Шен Деле юьхь ерзийна, яъни шариӀатан муьтӀахь хилла, وهو محسن волчу хьолехь. Яъни элчан тӀаьхьа волуш волуш. Уьш гӀур бу боху Дала ялсамане. Иза уьш буй бану Исраилаш, жуьгтий, я насараш оцу тӀехь. Цара берзийний, Далла тӀе юьхь ерзийний цара, яъни шайга хьадеанчул тӀаьхьа Къуръан, цу тӀе ца бирзий уьш. Я шолгӀа, мухьсинаш буй уьш, Мухьаммадан тӀаьхьа баьхкиний уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца баьхкина, оцу хӀумано дин чуьра арабаьхна уьш. Шайн дин дохийна цара. وهم يتلون الكتاب элира вай догӀучарна. Уьш шаьш жайна доьшуш болу, жайни чохь дуйла хуушехь, галбевлла бара, хӀокхара санна аьлла хӀума ца хуучара, مثل قولهم, церан даше тера. هذا хӀара بيان لمعنى كلمة كذلك бохучун билгало ю. ХӀунда? كذلك иштта аьллера хьан, مثل قولهم, церан даше тера كذلك аьллера, قال الذين لا يعلمون, ца хуучара. Оцу مثل قولهم бохуш дерг, كذلك бохуш долу, иштта аьллера, مثل قولهم, церан даше тера, аьлла, цуьнан баян билгалдеш дора. ХӀунда цара аьллера иштта, Церан даше тера хьан аьллера? قال الذين لا يعلمون аьллера, ца хуучара, мушрикаш. Юха, فالله يحكم بينهم يوم القيامة. АллахӀ Дала боху: فالله, АллахӀ, يحكم بينهم, царна юкъахь хьукм дийр ду, къастор ду ша царна юкъахь. يوم القيامة, къематчу дийнахь, فيما كانوا فيه يختلفون, мича хӀума шаьш, فيما كانوا, шаьш хилла долчу хӀумангахь, فيه يختلفون, шаьш къийсабелла болчу хӀумангахь. ХӀорш оцу дин тӀехь бац, хӀорш дин тӀехь бац, уьш буй бац. А, боху Дала, къастор ду шуна шуьца, шек дӀа ма довла шу. Аша къийсина долу хӀуманаш дарий, хӀорш динехь баций, вуьш баций, Мухьаммад бакъ ваций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Муса бакъ вац аьлла, хӀокхара аьлларг, я Ӏийса вац, хӀокхара. Аша къийсина долуш долу хӀуманаш дуй, боху Дала, массаьрга а боху хӀинца Дала. فالله يحكم بينهم. Дала царна юкъахь къастор долуш ду иза хӀинца. Къасто дийш ду иза. يوم القيامة, хьалагӀитточу дийнахь, къематчу дийнахь. فيما كانوا, уьш хилла долу хӀума, يختلفون, къийсалуш. Уьш къийсалуш хилла болу, церан ихтилаф хилла долу хӀума. يعني من أمر الدين, дин белхаш. فيدخل المحق الجنة, хьакъ верг ялсамане вохуьйтур ву, والمبطل النار, воьхнарг, доьхна хилларг шен хьуджат, иза жоьжахате вохуьйтур ву. Юха. ХӀокху цуьнан фаваид шу ю хӀинца. Яъни, оцу аятехь вайн болу пайда. Керста нах, يكفر بعضها بعضا. Уьш вовшийн такфир деш, керста лоруш хилар. Насараш, яхӀудаш, цара дин тӀехь лоруш ма бац. И кхидолу динаш вовшийн керстанал деш хилар. Хьо дуьненна мел долу самави динаш, яъни, Дала шен жайна доссийна долуш долу дин доцург, кхидолу динаш а ду вовшийн тӀемаш беш. Масала, индусаш. Царах, церан динах кхетар вац. Яъни, церан дух долуш, жахьарш, яъни, церан мугтехкашна Ӏибадат деш берш бу. Церан маймалшна Ӏибадат деш берш бу. Церан бежнашна Ӏибадат деш берш бу. Церан, хац суна, массо хӀуманна Ӏибадат деш бу. Меженашна цхьана Ӏадда. Цара хӀокху дуьненна мел долчу хӀуманна вовшийн Ӏибадат дар дукха сов даьлла бу. Уьш хӀорш а вукхарна цкъа а реза хуьлуш бац. Цхьа дин тӀехь душаш бохуш а. ХӀорш Зита и Гита, Бхагавад Гита, Шри Чайтанья. Церан дукха ду и дин. Церан дешна вер ву. Уьш хӀора а вовшийн реза бац. Яъни, хӀокхара шу дин тӀехь дац боху. А вукхара боху цхьа довр ю Будда. Цо аьлларг иштта ду, аьлла, цо хӀорш харц бо, дӀочо уьш харц бо, ламаисташ хьабо уьш цига ма бу. Цара хӀорш харц бо, вовшийн тӀемаш до цара, шайн храмаш ягош. Делахь шаьш цхьанна дин тӀехь бац. Цара массара лелор ю. Умамун кафира ду уьш. ЯхӀудаш шайга жайна а доьссина болчохь, уьш харц бу, хӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайга веача шайна хуушехь, цуьнца керстанал дина, церан дин доьхна церан, доьхначу дин тӀехь бу уьш. Уьш куффарш, хӀокху аято хӀун хоуьйту вайна, кафирш ша мел волуш волу дуьнен тӀехь куфр, церан муха миллаташ чохь уьш белахь, вовшийн такфир деш бу, церан барт боций хоуьйту вайна хӀокху аято цхьаъ. ШолгӀа, бусулбачу нахана дуьхьал церан цхьа барт буй хоуьйту. ХӀунда ислам дин массо а ширкан, куфран мостагӀа ду. Изан индус бусулбачу нехан мостагӀа ву. Хьо дӀогара дӀавахча Индехь, хӀинца хилла йолу, бусулба нах байина йолуш йолу меттигашкахь Индехь, оцу агӀор байина ма бу уьш, буй? ТӀаккха Бурмехь. Цигахь байина болу цхьа а бехк боцуш бусулба нах. ЯхӀудаш байина ма бац уьш, цигара дин долчара байина. Кхузахь, Палестинехь кхиболчу жуьгташ бойуш бу. ДӀоге хьабаьхча католикаш бойуш бу. ДӀоге вахча вукхар бойуш бу. Японе вахча самурайш хьабохур бу. Яъни, царна синта ю-кх церан, официально дин ду шайн бохуш. Цхьа а дин дац иза. И синта таханлерчу дийнахьа бусулбачу нахана дерриге куфр, мушрикаш, Ӏамматан ша берш дуьхьал бу, бусулба нах шаьш бу бусулба, керста мел волчун дуьхьал. ХӀунда Дела цхьаъ варе тӀе ца вогӀуш верг, ша верг мостагӀа ву бусулба стаг, бараат ду вай царах. Изан церан вовшийн такфир деш уьш балахь, буддисташ, синтаисташ цхьа а дин лоруш ма дац, масала, церан динаш хьалаьцча. Я синтоисташ, ламаисташ дин лоруш ма дац, я Далай-Лама, уьш цхьа динехь бац ма боху, вукхара шовлинаш вахуш. Вукхара насараш ма эли, хӀокху хьан ма эли, яхӀудаш цхьа дин долуш бац уьш. ЯхӀудаш бац, насараш цхьа дин долуш бац. Вовшийн тӀом бу, вовшийн безаш бац. А бусулбачу нахана дуьхьал болчу хенахь берриш цхьаьна бу уьш. أولياء بعضهم بعضا бу уьш. Авлияаш. ХӀунда тахана ахь вахана Индехь, индус вийча, цхьа таг вехь индус, и вийнарг бусулба стаг карах хьераваьлла а воцуш, цкъа а ламаз дина а воцуш, ламаз къилба мича агӀо а ца хууш волу, хьераваьлла, буро санна мекхаш долуш, бухам санна, бусулба ву ша бохуш, доьзалера хьа а ваьлла, цо цхьа индус вехь, хӀокху дуьненчу массо а меттехь хезар ду хьуна цо динарг. Боьха таг ву, террорист ву, цо ца деш хӀума дац. Оцу бусулбачу наха цуьнца йохур ю хьуна. ХӀара бусулба нах бохуш дерш ислам динан Ӏоттар ю цара. Массара Индехь и дуьйцур ду, Индера дин болчу. ЯхӀудаш и хьахор ду шайн маттахь. ГӀазкхаша и дуьйцур ду, Европехь и дуьйцур ду, Америка. Массара дуьйцур ду иза, царна новкъа хир ду иза. Вийнарг шайн динехь вацахь. Амма бусулба стаг Бурмехь вийчи, БоргӀанехь вийчи, Догахь вийчи, миччахьа вийчи, бусулба стаг вийчи, цхьа вукху дара операци яра цигахь, юкъанисвелла велла ваьккхина, цхьа а бехк бо тӀаьхьа оьккхуш вийнехь, ялдийча санна догӀу ваккхийта, оцу велла стаг, хьан хаа даьлча ца ву дуккха меттехь. Бехк боцуш байинарш дуккха хуьлуш а, цхьана меттехь хьахош яц церан Ӏадад, хӀунда индус или ламаист хир иза, буддист хир иза, важа хир иза, насара хир иза, яхӀуди хир иза. Уьш ша берриш вовшийн такфир деш делахь, ислам динан берриг цхьаьний болуш мостагӀий бу уьш. Ислам динан. ХӀунда ислам дин ду царна мостагӀа. Дела цхьаъ вар, тавхьид тӀехь мел доцуш верг а мушрик. Мел верг шайн китаб охьа доьссина, шайн китаб хийцинарш, уьш берриге бусулбачу нахана гергахь, уьш керста ма бу. Амма умматаш вовшийн такфир деш делахь, бусулбачу динан дуьхьал уьш ша мел берш а, бусулбачу динан дуьхьал хилар, хӀокху кхаа де аято вайна хӀун гойту? ما يود الذين كفروا من المشركين. Цкъа а мушрикашна, кафиршна хилийла уьш, من أهل الكتاب ولا المشركين. Я ахьлул китаб, бану Исраилаш хир уьш, я христианаш хир уьш, я кхин хир уьш, мушрикинаш аьлча, Ӏамматан кхидолу динаш ду, ша йолу важа гӀурт бу иза. Уьш цкъа а шуна дика болх хила луур болуш бац иза, бусулба стагана цкъа а цкъа, но хӀун яа динчуьнга суна дика болх хир буй, я хӀара вай хӀинца вайна тӀехваьлча хӀокхо къема де дийр дарий, бусулба волуш Дела цхьаъ веш и ваций, бусулбачу нахана тӀехӀуттуш волу стаг, цо цкъа а цкъа цунна нахана дика хӀума хила луур болуш дац. Цкъа а. ХӀунда дац иза? Далил хӀун ду хьан? АллахӀа Къуръан чохь хьан аьллий дер ду-кх? ХӀун дара иза? АллахӀ Дала цкъа а царна луур долуш дац шуна дика болх хила. Шуна цкъа а цкъа дика болх хила царна луур долуш дац. Хьан? Ахьлул китабна дац, валал мушрикинашна дац. Дуьххьара кафару элира Дала, мин ахьлил куффар. Яъни ахьлул куфр балахь уьш юха цу юкъара мин далош Дала баянан хьадалийта-кх: من أهل الكتاب ولا المشركين. Яъни ахьлул китаб билгал баьхна цкъа. ЯхӀудаш, насараш бу уьш. ولا المشركين аьлча, кхидӀа долуш долу самави жайна шайга мел доцу. Пайхамар шайга веана а воцуш, шайгара хетарехь динаш динаш, кхиберш шаберш бу уьш. Царна луур дац уьш, кхуьй цхьаьна туьйхи Дала оцу аята. Иза уьш шаберш цхьаьна бу, махьма уьш вовшашца мел чӀогӀа хьагӀ йолуш балахь, царна вовше шайн дерш дин ца хетахь, исламна дуьхьал уьш дуьхьал болчу хенахь, шаберш цхьаъ хуьлий дуьхьал болуш бу уьш. АллахӀ Дала бусулбачу нахана шайн сийлалла юхалойла. Шайн динах дукха тасабаларца. Амма бусулба дина, бусулба нах тахана баха а бахана, церан хӀуманах вай тардала девлчи, керстанийн хӀуманах. Я уьш боцуш, я шен дин тӀехь воцуш, малла стаг, хӀайбат дӀадолу, тахана умматан хилларг ду иза уггар чӀогӀа. Бусулба нах шайн амалшца, дугӀучунца, молчунца, юучунца, ойларца, кхетамца. Мушрикаш татаббуӀ йина шайгахь жайна доцуш санна, Дала даийтина жайна ма дара вайгахь. Къуръан ма ду вайн, суннат ма ду вайн. И Къуръан, суннат доллушехь, и Ӏаддитина догӀу цхьацца дуьйцуш долу, цара дуьйцуш долчу хӀуманаш тӀехь баьзча адаман хӀун хилла тахана? Тахана йолу цамгар хилла. Бусулбачу нахана шаьш хӀунда дойу а ца хууш, шаьш хӀунда хьийзадо а ца хууш, шайн ризкъанаш цара керстанаха хьан хӀунда доху а ца хууш, ша вала хӀотталц къахьегча шена хуьлуш хӀума доций, Керста стага дӀа куьг Ӏуттушехь, и ваха хаьара. Шена хӀунда ца хуьлу и бохуш, цара бусалба динехь еш йолу ойла, дуьххьара АллахӀ цу юкъаметтиг галъялар ду иза. «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». АллахӀ Дала шен бакъонан, ша доссийна долу Къуръанан, шен суннатан аша букъ тохахь, мукъ тохар хӀун ду? И ца Ӏамадар, цу тӀехь дерг хӀун ду ца хьажар, цуьнца Ӏамал ца яр ду-кх. Аша букъ тоьхчи, «فإن له معيشة ضنكا». Баккъалла цунна чӀогӀа хала дахар хир ма ду. Хала ду-кх тахана массеран дахар. Керста нахана тахана атта хӀунда ду? Керста нах бу аьлла толийна делла ма дац и АллахӀ Дала, бусалбачара шайниг Ӏаддитар ду иза. «فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Хала хир долу дахар хир ма ду цунна. «ونحشره يوم القيامة أعمى». БӀаьрзе волуш къематдийнахь валор ву иза. Цо эр ду-кх: «Я Рабб, ша дуьнен чохь са гуш ма вара, لم حشرتني أعمى, бӀаьрзе хӀунда валий ахь ша, я АллахӀ? Ша дуьнен чохь гуш ма вара, хӀокху хӀума ма ца го шена». Хьоьга иштта билгал а долуш, деша йиш йолуш, га а гуш, хьайна бӀаьргаш хьалха аяташ ма дахкийтира ша. Цу хенахь хьо дуьнен чу волуш хьо царах бӀаьрзе вара, ахь уьш дицдинера, «وكذلك اليوم تنسى», тахана хьо вицвина, яъни хьо Ӏадвитина вай. Ахь Къуръан Ӏад ма дитара. Изан Къуръане вай дагӀахь уммат, хӀокху Къуръанца вай кхетахь, хӀинца вай иштта хьан мел доьшуш долу аятехь вайна хаахь, вайн дика болх хила лууш бац уьш. Царна лууш дерг хӀун ду, хьо дин тӀера дӀавалар дара, куфр хилар тахана вай дешна долу аятехь. ХӀунда лаьа царна? «حسدا من عند أنفسهم», шайн догӀмашкара церан хьагӀ яра иза. Амма хьо хьайн ламаз де, хьайн Ӏибадат де, хьайн Далла тӀе верза. Ахь динарг АллахӀ шегахь ду боху хьуна. «عند الله», АллахӀ шена гергахь ду хьуна. Юха цара: «ХӀан-хӀа, тхо бен ялсамане гӀур дац, тхо бен гӀур дац», уьш вовшийн къийсалуш бу, уьш Ӏадбита. Бала, бакъ ду, гӀур волуш ма ву ялсамане, мила? «من أسلم وجهه لله وهو محسن». Деле юьхь йирзина, яъни шен шариӀатана тӀе а вирзина, шен Къуръан, шен суннат Ӏама а дина, цуьнан царна некъ бан а Ӏамийна шен. Элчан суннат царна дӀавахчахьана, иза гӀур ву-кх ялсамане. Цунна яьлла, цо и дар бахьана долуш хӀун хир ю тӀаккха? «فله أجره عند ربه», АллахӀ шега ю, цуьнгахь хир ю-кх АллахӀехь цунна яьлла. ХӀоккхахьа, хӀокху аято вайна хӀун пайда бели, юха бусалбачу нахана керста нах, «مهما تعددت أديانهم», яъни церан мел дегардалар динаш церан ву а хилар, уьш бусалбачу нахана дуьхьал болчун берриг цхьаъ буйла, берриг цхьаъ буйла. Ахь дӀогахь вахьа а ваьхьа, Японехь стаг велча, хӀара дерриг дуьне делха хӀутту хьуна. Церан динехь ма бац уьш. А бусалба стаг Японехь веллачул беллачу да, оццул боьлхий уьш, хала хетий царна, ца хета царна. ХӀунда бусалба динан уьш берриг цхьаьна мостагӀий болу. Ӏадад, яъни динан шайн вовшийн динашкахь реза боццушехь, бусалбачу нахана и цунах хаа хир болуш хӀума делахь, вовшийн тӀе а хӀуьттуш. Кхин волу керста стаг ца эшойтуш. Иштта хӀокху аято и пайданаш ло вайн, стагана шен хӀокху аято хӀун хоуьйту вайн? Хьуна хьайн доттагӀа мила ву, хьайна оьшург мила ву, хьайн мостагӀа мила ву, стагана билгал воккхуш. ХӀокху Бакъарат чохь дуккха билгал ди вайн АллахӀа жуьгтий, церан тӀабиӀат муха ю, уьш муха бу, цара лелош долу хӀуманаш хӀун ду, и насара жуьгтий муха бу, иза Дала дуьйцуш хьадогӀуш ма ду вайн. Хьайн мостагӀа хьуна мила ву, хьайн доттагӀа мила ву хьуна хаийта. Хьуна хьайн мостагӀа ца вовзахь, цуьнан вонах цкъа а вер вац хьо. Хьуна хьайн доттагӀа мила ву ца хаахь, цкъа а доттагӀаш дика гур дац стагана. Иза Дала Ӏамош ду, адам умматан Ӏамош ду Къуръан иштта. Шен иштта дарожан вахьдеана ма ду, тхайн кхаа шарахь АллахӀа доссийна элчана, Ӏалайхиссалам. Элчано цундела асхьабаш иштта ора хӀумангахь. Вайна царна санна кхета ца хаьа, делахь цара хӀора цхьа аят охьа а дуьйш, инзар дукха ахькамаш хьадогӀуш хилла шайн дахарехь оцу аятах. Цундела бархӀ шарахь Ӏумарс Бакъарат муха Ӏамийна моьттуш. И Бакъарат цунна кхечунна санна вахьа а хиъна, цо дагахь Ӏамо ма гӀиртинехь, кхечарна санна и Бакъарат цунна а Ӏемар ма дара иза, баттахь а, кӀирнах а Ӏемар дара цунна шен Ӏилманца. Делахь масийтта шерашкахь цо Ӏамийнарг хӀун ду, иштта хӀора аят дӀа а дуьйш, цунах дуккха хьукманаш хьа а догӀу. ХӀора аято шега хӀун боху хууш. ХӀара мах хӀокхахь буьйцуш берш царнах лууш дерг хӀун ду? Уьш цкъа а кхин оцу тӀера хийцалур болуш буй, бац дерг. Сунанаш ма дора, Делан закон ду иза. АллахӀа иштта латтош ду, цкъа а хийцаделла а дац иза. ХӀокху хьан буьйцуш болу мушрикаш, яхӀудаш, кафирш, насараш, оцу хӀокхахь АллахӀа бийцинчу хьолал дехьа кхин цкъа а исторехь, эзар шераш хьалха я кхин эзар шераш дӀадевлча, оцу даврачуьра арабевлла болуш бац уьш. ХӀунда АллахӀ бовза а бевзаш, АллахӀ кхоьллина а болуш, АллахӀан массарначул, царна шайначул дика шайна АллахӀ бевза дера, хьабуьйцуш бу уьш, хӀокхахь а буьйцу, кхечахьа а буьйцу. Цундела Къуръан вай иштта иӀтибарца доьшуш, тергал вай деш хилчи, адаман тӀаккха бусулчу наха шайн уммат муха хила деза, шен доттагӀа мила ву, мостагӀа мила ву, хьаьнца хӀун дан деза, муӀамала ца мега бохург дац, йохка-эца мегар ду, пачхьалкхе хӀума дӀаяхьа. Хьалха ма хилла бусулба нах, хьалха бусулбачу нехан хӀума дӀа а хьуш, цигара хьа а йохьуш, дӀа а юхкуш, цаьрца муӀамала а йолуш керста нахаца. Лелла ма буй бусулба нах, делахь хӀайбат долуш, лар а беш. И бусулба нах, до Европе кхидолчу церан кораблеш, хӀордкеманаш, царна бусулба нах тажирш, герз эцна бахана а бац уьш, тӀемалой эцна бахана а бац, цхьа а ма дац. Бусулба нах Ӏадий нах бу уьш вовшахкхетта, купцаш. Тахана бизнесменаш санна. Шайн йохка-эцар я дӀабахана, оцу Европе дӀакхаьчча, хӀорш хьабахккалц эцу базаршкахь хӀума а эцна, кхеран берташ тӀехь, кхеран хӀордкеманаш къайладовллалц эцу заман чохь, шаьш Ӏаш болчохь горгали бекош ца хилла цара, яъни шайн храмаш чохь, шайн монастырь, шайн чохь колокол тухуш ца хилла насараш. ХӀайбат хилар ду иза. Лоруш бусулба нах. Тахана вай ма-аллара, бусулбачу нахана коьртах беттар бара цара, новкъа хилийша, хӀун хилийша. ХӀайбат хӀетахь хӀунда хилла, АллахӀца йолу зӀе бусулбачу нехан дика хилла дела. Адамо, вай салафу салихь, вай дика хьалхалернаш муха хилла, вай дуккхаза хьаха а до иза. Адам шен стаг ийгӀачу лулахочуьнца шен дов даьлча, арахь шен новкъахь дов даьлча, стаг шен хӀума лачкъийча, я зудчо шен дош дуьхьал деъча, я говро шен мийра ластийча, тоба деш АллахӀе боьрзуш хилла уьш. Яъни АллахӀ шен юкъаметтиг галъяьлли дера, АллахӀ ша кхоьллина долуш долу хӀума, ша дерриг АллахӀ кхоьллина ма ду, Далла муьтӀахь долуш. АллахӀ и говр а дуьхьал яьккхина шена, яъни цо кхоьссина болу мийра шена бекхаман хилла ша дина долчу хӀуманна цхьана хӀуманна хӀуъа далахь а. Я зуда шен дуьхьал йистхиллехь, Ӏадатехь даим дуьхьал луьйш язар, тахана дуьхьал йистхилла кхуьнан дог дайта, хӀан-хӀа, зудчун бехк бац иза, боху цо. И зуда Дала хилийтина ю шега йист, АллахӀа шен цхьа зӀе галъяьлли дера. Олий Деле берзара уьш. Я шайн хӀума лачкъийча, шаьш цхьана хӀуманна тӀехь нахана цхьа гӀело йина, я кхин хӀума дина, бекхаман хир ду-кх иза. Абу ХӀурайрас, Дала къинхетам бойла, базарахь шен киснан ахча чохь долу киса даьхьча хӀун дина? Киса даьхьна шен аьлча, гонахь гулбелла, о, Абу ХӀурайрат, хӀума яьхьна цунна, киснан хӀума яьхьна боху. Уьш буьйлабелча, хӀорш неӀалташ бохуш, Делан неӀалт, хьажахь мила хилла аьлла, гӀовгӀа ца йолу. Собар де, шу до, собар де. Яьхьнарг ша ву, ша вац оццул холчохь Ӏаш ву до. Ши куьг хьала а айбина Абу ХӀурайра, рахьимахуллах, радияллаху Ӏанху, цо куьйгаш айбина доӀа дина: «Я АллахӀ, и шен хӀума яьхьна волуш волу стаг, цуьнга хьашт а волуш, и оьшуш а йолуш, ца хилча ца йолуш цо шен киснара яьхьнехь, цунах беркат де ахь». Яъни шен яьхьна йолу хӀума ю цо, кхуьнан ахча хӀунда яьхьна. Я АллахӀ, и цуьнга хьашт а воцуш, цуьнга марзвелла кхечеран лечкъош а волуш, жуьлг хилла цо и яьхьнехь, я АллахӀ, нисве ахь иза. ХӀаллакве ца боху, куьг даккхий ве, АллахӀе кхин ца боху цо, я АллахӀ, нисве ахь иза. Иза къулубул хӀимма, лакхара кхетам бу. Бусулбачу нахана цхьа вон деш верг вайна гичи, сихвелла, легаш Ӏовда ца гӀерташ цунна. Я АллахӀ, нисве ахь иза. Я цунна оьшуш ду и цо деш дерг, я цунна зене ду и, цунна хьеха деза. Иштта гайтина вайн салафул умма, хьалха хиллачара некъ бусулбачу нахана муха бан беза адамашна юкъахь. Иза вай Къуръане, суннате, оцу асхьабийн некъаш, цара лелийна долчу хӀумане вай юха а даьхкина, вешан татбикъ еш. Яъни хьуна Ӏама а Ӏемина тахана, вахьа а хиъна ас, хӀара дӀадийцар тоьуш ма дац и хӀума. И Ӏама а дина цо хӀун дина хьаьжча, цхьана дийнахь мукъане цо динарг дай ас аьлла, ахь и цуьнца татбикъ ца йича. Ахь хьайн дегӀехь цо динарг дан хьо ца хьаьжча, хьо цунах муха тарлур ву? Хаьа, хӀара хӀумаш дуккха нахана ма хаьа. Жайнаш тӀехь яздина ма ду, нехан ерриге чу юьззина охьадехкина ду уьш. Компьютерш чохь ду, чу яздича гуглино хьакхуьлу хьуна дуккха. Цо пайда ца бо хьуна, ахь татбикъ еш яцахь. Ӏилма кӀезиг далахь кхачаме бу хьуна, ШафиӀис ма-аллара, рахьимахуллах. Ӏилма кӀезиг далахь кхачаме ду хьуна, цуьнца хьо Ӏамал еш валахь. Ӏилма кӀезиг далахь кхачам бу, Ӏамал еш валахь. Нах хи эца гӀу тӀе боьлху, кӀезиг далахь, хи дукха дара аьлла, хӀорда тӀе цхьа а ца воьду хи эца. ХӀорда тӀехь мел ду хи? А дӀакхаьчча цунна хаалур дац. Далахь и дукха дара олий, цхьа а воьду ведарш эца хӀорда тӀера хи дара. Ца воьду дера, хӀунда ца воьду? И цигара деача мел тамехь дац иза. Чам бац цунах, мел мийлара цо вузвур вац хьо кхин хьагал сов яккхар бай. Пайде дац хьуна мал. А мал пайде дерг гӀу чохь чӀогӀа кӀезиг ма дуй. Чуьра хьаэцна цкъа дӀа а долуш чу гулдаллалц. Делахь эццара оьцу наха, хӀунда и мал хьаьъна цӀена долу дела. Цундела хьан Ӏилма цӀена а хилла, цуьнца Ӏамал ахь еш делахь, кӀезиг делахь, адам цига догӀур ду хьоьгара Ӏилма хьаэца. КӀезиг хилчий, хӀунда цӀенниг царна дезарг эццахь долу дела. Дукха дара аьлла, жа йолу хӀуманаш Ӏамийна цхьа балтон ваххийчи, цхьа къамелаш, ас сан вахахийна хабарш дийцар, цуьнгара хӀума хьаоьцур дац наха, цо и дан доладаллалц. Адамаш дукха дерг стаг дуьйцучуьнга хьовсуш бац, цо дечуьнга хьовсуш бу. А дийцам къамелаш дан, говорить каждый может. ХӀокхуьнга дийцало къамелаш. КхидӀа боху Дала: «ومن أظلم», тӀех зуламе мила ву, «ممن منع مساجد الله», Делан маьждигашка бух беттачарал, «أن يذكر فيها اسمه», цу чохь и Делан цӀе хьахаярх, «وسعى», и лелаш хиларх а, «في خرابها», и маьждигаш дохадарехь, цул зуламе мила ву аьлла. Яъни, «لا أحد أظلم», цул зуламе цхьа а вац. Боху маьӀна ду цуьнан. «ومن أظلم», кхузахь «ман» истифхӀам ю, «وهي مبتدأ» долуш. «من هنا اسم استفهام في محل رفع خبر مبتدأ» ду. Кхузахь истифхӀам بمعنى النفي ду, яъни «لا أحد أظلم». «لا أحد أظلم», яъни цул зуламе цхьа а вац. Уггар хӀокху дуьнен тӀехь зуламе верг и ву боху. «لا أحد أظلم». Изан цигахь иза «ман» кхузахь истифхӀаман дуйла, بمعنى النفي дуй вай техой. И «ман» дӀа а даьккхина цигахь, и нафю хьадалда магаро гойту вайн. ХӀунда «لا أحد أظلم» аьлчи, жумла муфида ю, «لا أحد أظلم», цул зуламе цхьа а вац аьлла. И «ман» дӀа а даьккхина дало йиш йолуш ду. Цундела кхузахь «ман» истифхӀаман ду, хаттар деш. Нафю ду, яъни дацаре деш. «من أظلم» аьлча, мила ву цул зуламе? Яъни «لا أحد». Цхьа а вац цул зуламе. «ممن منع مساجد الله». Делан маьждигаш, цунах вухаветтачарал. «ممن» аьлча, хӀокхахь «мин» хьарф джар ду, «ман» исм мавсул ю. Ай, «من الذي منع» аьлча санна, мила ву и вухаветташ верг? «وأضيفت المساجد إلى الله عز وجل». ХӀунда хӀокхахь АллахӀе ма диллина масжид. «من أظلم ممن منع مساجد الله», аьлла, Делан маьждигаш. АллахӀе юьллуш яц цхьа а хӀума. АллахӀ Дала язйинчу хенахь бай. «Байтуллахь», АллахӀан цӀа. «ناقة الله وسقياها», Салихь аьлла долу. Делан эмкал Ӏаддита аьлла. АллахӀе дуьллуш долу хӀума. «شهر الله», Делан бутт аьлчи, и хӀума даздарна хуьлу. ХӀун меттахь? «مساجد الله», Делан маьждигаш, АллахӀан маьждигаш. И маьждигаш алар, и АллахӀе диллар ву, и йолу дера «محل العبادة», Ӏибадат деш йолу меттиг ю иза. АллахӀ цхьанна бай шена чохь Ӏибадат ца деш. Дела цхьаъ веш йолу меттиг ю иза, «مساجد الله» аьлла Дала цигахь. «فتكون الإضافة هنا إذن من باب التشريف». Изан идафат хӀокхахь АллахӀе дилларх, цунах хӀун, «من باب التشريف», сийлахь дарна ду иза. Яъни маьждигаш даздар церан боху беза хилар. Яъни «لا أحد أظلم». Цул зуламе цхьа а вац, мила ву иза? «ممن صد عن بيوت الله سبحانه». Делан цӀа чу вахарх стаг вухаветташ волчул а зуламе цхьа а вац-кх. «كي لا يذكر فيها اسمه». Делан цӀе цу чохь хьахаярх. Яъни «بالصلاة», ламазца хир иза, «أو بالتسبيح» хир иза, «أو الذكر», я Дела хьахорца хир иза. МашруӀ долуш, суннатехь. «وسعى في خرابها». «وسعى», леларца, «في خرابها», и дохадарехь, элира-кх вай хӀокхахь. «من أظلم ممن منع مساجد الله», Делан маьждигаш вухаветтачул зуламе мила ву, цхьа а вац аьлча. «أن يذكر فيها اسمه» аьлла йолуш йолу жумла «بدل منه» ма ду, цуьнан бадал ду иза. ХӀунда? «أن يذكر فيها اسمه», иза маьждигаш бух теттар церан хӀун дара? «أن يذكر فيها اسمه», оцу маьждигаш чохь Делан цӀе яккхар, ламаз дар, тасбихь дар, Къуръан дешар. «وسعى», и леларехь, «في خرابها» аьлчи, хӀара Ӏатф ду «على منع» бохучун тӀе. منع مساجد الله أن يذكر فيها وسعى في خرابها». Яъни, кхузахь тӀехь муха хуьлу иза? Мила ву цул зуламе вухатоьхначул, «وسعى في خرابها», и маьждигаш дохадарехь леллачул а. خرابها إما أن يكون بالهدم. Маьждигаш дохадар боху аятехь лууш дерг я ша дерриг охьа а тоьхна дохадарца ду иза боху, أو بالتعطيل ду иза, яъни маьӀнанца ду иза. يقول السيوطي, цо боху: نزلت, хӀара доьссина, إخبارا عن الروم. Оцу византийчу хӀорш. Царах дуьйцуш, الذين خربوا بيت المقدس, Байтул-Къудус дохийна хилла болуш бу. И Байтул-Къудус хьалха румаш цкъа дохийна хилла, и Бухтун-Наср олуш волчу паччахьо. И Бухтун-Насрс и Къудусехь долуш долу Байтул-Къудус дохийначу хенахь, церан хьокъехь аьлла ду хӀара, аьлла Суютис. Аят цуьнан доьссина ду. أو, хӀан-хӀа, аьлла, шолгӀа рай ю Ӏеламнаха, и хьаялийна кхо. نزلت في المشركين, я мушрикаш хьокъехь доьссина ду хӀара. Асбабун-нузул, аят шош диссар бахьанаш, масийтта арааш йолуш хуьлу. Цхьаболчара иштта доьссина олу цхьана хьадис тӀе а тевжаш, вукхара, хӀокху бахьанца доьссина дара олу асхьабаш, цара хьааьлла хуьлу. Оцу хӀуманца хӀокху бекъабелла шина декъехь муфассирш. Я румаш Байтул-Къудус дохийначу хенахь хьалхаваьлла Бухтун-Наср волчу, цара дохийначунна тӀе а доьссина ду хӀара аят. Я боху, نزلت في المشركين, хьокъехь доьссина ду хӀара. لما صدوا النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية من البيت. Хьудайби шарахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялхолгӀа шо ду-кх иза, Макка хӀижрат динчул тӀаьхьа. ЯлхолгӀа шарахь элча, Ӏалайхиссалам, Ӏумрат дан Макка воьдуш волуш цигахь, Ӏамул Хьудайбия олу цунах, сиратехь вай, иншааллахӀ, хьадалор ду иза. Оцу Ӏамул Хьудайбиятехь элча, Ӏалайхиссалам, хьажий цӀа варах вухатоьхнера цара, дуьхьал хӀиттина, ца ваийтинера цара. Цу хенахь доьссина ду хӀара, аьлла Суютичо шина районца. أولئك, уьш бу уьш боху. ما كان لهم, шайна доцуш, أن يدخلوها, цу чу бахар, إلا خائفين, шаьш кхоьруш бай. ما كان لهم, царна дац, أن يدخلوها, цу чу бахар, إلا خائفين, шаьш кхоьруш болуш бен. КхидӀа боху Суютичо, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла рай ю: هو خبر بمعنى الأمر, омрунца долу хабар ду хӀара. أي والمقصود بذلك, цунах лууш дерг хӀун ду боху Суютичо? أخيفوهم بالجهاد, тӀом бийр бу аьлла кхерам таса царна. فلا يدخلها أحد منهم آمنا, тешаме волуш шаьш кхин цхьа а цу чу ваийтар. Тахана аша тхо духатоьхний цу чу ца далхкича, тоьхна, оха тхайн кара ма еанехь, кхерам дӀало цаьрга хӀинца бусулбанех карадеана-кх хьаьжа цӀа, Макка яьккхинчул тӀаьхьа боху ду иза. Шу караехний пачхьалкх, яъни хьаьжий цӀа долу метте. Кхерам дӀало мушрикашна, кхерам, кхоьруш бай цхьа а вогӀур вац хӀинца кху чу аьлла. Яъни джихад санна дойур ду шу, кху чу цхьа мушрик вагӀахь аьлла. Кхерам дӀа а белла, къайлаха къулагӀ ша хӀун вац ца хууш цига вагӀахь вогӀур вуй. Кхерамций бай оцу хьаьжий цӀа чу, яъни Байтул Масжидулла, Делан маьждиг чу вогӀур вац аьлла, кхерам ло бохург ду иза, аьлла Суютичо, خبر بمعنى الأمر хилча. Делахь Ӏеламнаха цигахь масийтта районаш хьаялийна. Цу чу ما كان لهم, царна дац, оцу мушрикашна, أن يدخلوها إلا خائفين, шаьш кхоьруш болуш бай цу чу бахар дац царна, бохуш долчунна, يحتمل ثلاثة معان аьлла Ӏеламнаха. Кхо маьӀна тарлуш ду цигахь. Хьалхарниг: ما كان ينبغي لهؤلاء أن يدخلوها. Оцу мушрикашна там болуш дацара оцу хьаьжий цӀа чу баха, إلا خائفين, кхоьруш бай. فضلا عن أن يمنعوا عباد الله, Делан лайш цунах бух беттарал совнах, яъни Делан лайш цига ца бохкуьйтуш, бух кхетарал совнах шаьш шайна чу баха кхерамций бай, яъни керстанаха, АллахӀ Дала и керстанаха цу чу бахар царна хьакъ ца делли дера чохь хила. Керстанех кара церан хӀума доцу дела, Делан маьждиг ма ду иза. Иштта цхьаъ ду цунах шолгӀаниг, яъни хӀинца бусулбанех Масжидуллах хилча, цу чу керстаг воьдучу хенахь, озавелли бай ца воьдуш. Цунна маьӀна ихтимал ю боху. ХӀунда керстаг цу чу воьдучу хенахь ларлуш, оцу чохь долуш долчу хӀуманга, яъни шена озалуш бен, шена мел оьхьазвийла йиш йолуш вац керстаг маьждиг чу. Дуьненна ой ма вац маьждиг чу хьавогӀу, оьхьаз ма ца волу керстаг, кхоьруш бен ца вогӀу цу чу. Иза цхьа ихтимал ю боху кхо. ШолгӀаниг, أن هذا خبر بمعنى النهي ду иза. Дацаре дарехь хабар, яъни балагӀаца боху ду. يعني لا تدعوهم يدخلوها. أي لا تدعوهم يدخلونها. Уьш аша ма бита цу чу баха аьлла. Яъни шайн кара догӀу маьждиг. Аша уьш ма бита цу чу баха. Маьждигаш чу баха аша керстанах ма буьйтийла. إذا ظهرتم عليهم إلا خائفين. Яъни шу кара и хӀума деанчу хенахь маьждиг, уьш кхоьруш бен ма богӀийла шу маьждиг чу богӀу хила мега. Я кхоалгӀа раъй ю Ӏеламчунна, أنها بشارة من الله عز وجل. АллахӀера кхаъ хилла иза. هؤلاء الذين منعوا مساجد الله. АллахӀа маьждиге уьш ца бохуьйтуш совцийна болу мушрикаш, Элча, Ӏалайхиссалам, цига ца вохуьйтуш дуьхьал бевлла ма бара уьш Ӏамал Хьудайбия. Изан и ца вохуьйтуш дуьхьал бевлла болу мушрикаш, ستكون الدولة لهم, бусулбачу нахана шуна хир ю шуна и пачхьалкх, цу чу аша кхерош бен цхьа а да, яъни шуьга хаьттиниг бен цхьа а да цу чу гӀур вац аьлла, хьалхе хьахоуьйтуш Дала ишарш яра уьш аьлла цхьаболчу. ХӀокхахь хӀинца бусулбачу нехан, Элчано, Ӏалайхиссалам, Макка яккхале доьссина ду хӀара аят. أولئك ما كان لهم, царна дац оцу мушрикашна, أن يدخلوها, уьш цу чу бахар, إلا خائفين, кхоьруш бен. Изан хӀара башара ю аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха. Элчане баьккхина кхаъ хилла иза. ХӀинца тахана хьо ца вохуьйтий царна? Ша хьоьга дӀалур йолуш ю хьуна Макка, сабар де ахьа. Ахьа уьш бохуьйтур бац кхоьруш бен. Хьоьга дӀалур ю ша Макка боху цунах. Яъни башара ю иза аьлла. Юха, لهم في الدنيا خزي, боху Дала. Дуьнен чохь сийсазалла хир ма ю царна, яъни هوان, сийсазалла хир ю царна, بالقتل, байарца, والسبي, йийсар барца, والجزية, ял тохарца царна. ولهم, царна, في الآخرة, эхартахь, عذاب عظيم, доккха хир долу Ӏазап ма ду, وهو, иза, النار, цӀе ю-кх аьлла, жоьжахати ю-кх иза царна. Иза хӀокху аятехь вайн фаваидаш, вай ицца егар ма-ярра, оцу Делан цӀа чу бахарх, Делан маьждигашха бух бетташ берш. Эцу наха АллахӀ маьждиге вахарх стаг вухатухучул зуламе цхьа а вац аьлла Дала. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. АллахӀ Делан цӀе хьахаярх, Делан цӀе яккха, ламаз дан, Ӏибадат дан оцу маьждига чу боьлхуш болу нах, цу чу бахарх вухатухуш волу стаг, цул зуламе цхьа а вац-кх. Уггар зуламе стаг дуьнен тӀехь ю вай. Иза муьлххачу хенахь, муьлххачу меттехь, нах Ӏибадат деш долу маьждиг чу вахарх, Ӏеламчу наха аьлла, وسعى في خرابها, и дохадарехь лелаш дерг, цигахь ши маьӀна ду аьлла Ӏеламчу наха. ТӀабарис хьадалийна иза. Къуртубис хьадалийна иза. Цигахь хараб бохуш дерг, маьждиг дохадар, цигахь лууш дерг, цхьаболчара шадерг тӀера пенашца охьа а тоьхна дохадар ду иза аьлла, вукхара маьӀнан ду иза аьлла. Яъни, цу чу ваха хьан дог ца доуьйтуш долу хӀума лелош. Цу чу хьо ца вахийта долу хӀуманаш лелош. Цу буху хевшина. Я цу чохь дин доцург шадерг хӀума дуьйцуш. Я чу вахана хьуна хьайн динехь пайда ца байта хьоьга. Я хьо цу чу Дела хьахо хьайна луучу хенахь, я Ӏуьйкъина, я Ӏуьйранна, цхьана ламазана хьо хенахь воьдучу хенахь, хӀокху хенахь цу чу ма гӀо боху, тахьдидаш еш, бахьана доцуш оцу хӀуманна. И лелош волу стаг хӀокху дуьнен тӀехь цул зуламе цхьа а ца хилар. Далил хӀун ду? ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. АллахӀ Делан цӀе хьахаярх цу чохь нах бух беттачул зуламе мила ву? أي لا أحد. Цхьа а вац-кх боху Дала. Уггар хӀокху дуьнен тӀехь воккха зуламхо нах маьждиге бахар бух бетташ берш. Шина маьӀнан царна Ӏеламчу нехан хьалхара раъйинца. Дерриг дохадар дара иза охьа а тоьхна. ШолгӀа раъйинца. Я цу чу ца вохуьйтуш, я догӀа детташ, я гӀо дерг дуьйцуш цу чу веана, хӀокху чу веанчунна. Я хӀокху чу ма дуьйла хӀокху хенахь, я Ӏуьйра ламазе ма гӀитта кху чу. Я кху чу дукха оьхуш, гӀовш ма деттало хӀокху чохь. Бохуш цхьацца бахьанаш царна, шайн бахьана доцуш, цу чу бахарх бух бетташ берш. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар зуламхо и хилар. АллахӀ Дала хьабо, لا أحد أظلم منه. Цул зуламе цхьа а вац-кх. И цхьаъ хоуьйту. ШозлагӀа. ХӀокху аято хӀун хоуьйту? Оцу маьждиге чу вахарх вухатоха мегаш ду маслахьатана аьлла Ӏеламнаха. Маслахьатана. ХӀун маслахьат ду? Цу чуьра кураш дитта гӀерташ вай далахь. Оцу юккъе йолу чу ца гӀерта, догӀу кхин маьждиг далахь. ДогӀу вухарш диттарца. Я хӀокху чохь уборка ю аьлла, неӀ дӀакъовларца. Иштта къовла мегар ду. Я буьйсанна нах къе болчу меттехь хӀума лачкъош елахь, цуьра хӀума ца яхьийта дӀатохар ду. Я кхидолу бахьанаш царний, цу чу ца вита мегаш ду. Амма ламаз дай, Ӏибадат дай, Къуръан деший, вовшах кхетта, бусулба нах Дела цхьаъ вар, тавхьид, дика хӀума дийца бахар, оцу хӀуманах бехканаш, уьш бу боху хӀокху аят бебехь лууш берш, аз-зулам берш, уггар зуламе берш. Амма вуьшта маьждиг чу, яъни шен идара ма хуьлу маьждиг чохь. Цхьаверг лела ца хуург хуьлу, я цу чу бахана цхьа фитна дан гӀерташ балахь, я цу чу вовшах кхетта, цу чохь эрна къамелаш, дуьненан хӀуманаш дийца гӀерташ балахь, я ташвиш ян гӀерташ балахь, я цхьа нах вовшах тоьхна, цхьа нахана зен дан бан гӀерташ балахь, я хӀума лачкъо бан гӀерташ балахь, я Дела воцург кхин хӀума ширк даржо гӀерташ, я цу чохь бидӀат дан гӀерташ балахь, тӀаккха мегаш ду иза. ХӀара ма леладе кху чохь. ХӀара хӀокху хӀуманна дина дац. ХӀара кху чохь Делан цӀе яккха, Дела хьахо, суннат дийца, зикр, яъни Дела хьахор, Ӏилма даржо, ламаз дан, цунна дина ду хӀара. Оцу меттехь мегаш ду бусулбачу нахана маьждиг чу вахарх вухатоха. Амма и доцучунна Делан цӀе яккхий, ламаз дай, дикачу хӀуманна, Ӏибадатан, Дела цхьаъ вар дийца, бусулбачу наха вовшийн юьхьиг а цу чу бахарх вухатоьхна, فمن أظلم ممن منع مساجد الله. Делан маьждигах вухатоьхначул тӀех зуламе мила ву? Ай ла ахьада, цхьа а вац цул зуламе. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар воккха зуламхо иза ву. Маьждигах нах буха бетташ берш. Юха вайна кхин хӀун пайданаш го? И маьждигаш цӀена лело дезий, цу чуьра нех дӀаяккхар деза дуй, цу чу охьайоьжна йолуш, цӀена йолуш хӀума йиттар, я цу чохь муьлхха долуш долу новкъа хир бусулбачу нахана хӀума дӀаяккхар, цуьнгахь хьуна боккха мела хилар, хӀунда масаджидуллахӀ аьлла, АллахӀ Дала масжид шега диллина дела, шен маьждигаш ду шуна уьш аьлла. АллахӀ долуш долу хӀума цӀандар, цул а мела долуш стагана хӀума дац. АллахӀ дукха ял лур йолуш хӀума ду иза. И пайда го вайна цуьнгахь. Иштта вайна пайда го цуьнгахь, юха оцу Ӏеламнаха фаваидаш царний, кхоалгӀа вай догӀахь дагардина долуш долу, элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, ши къовл деара цигахь. Кхаъ бу аьлла Ӏеламнаха. Масжидул Акъса, яъни Масжидул Хьарам хьоьгахь хир ду, ахь уьш цу чу бохуьйтур бац боху маьӀна ду аьлла болу Ӏеламнаха дийцарца, оцунах вайна юха пайда го, بأن العاقبة للمتقين, Делах кхоьручарна ю и тӀаьхьало. Оцу маьждигаш чу бахала муьлхачу замангахь, муьлхачу меттехь Дала хьахо дина долчу маьждигах чу бахарх нах бух тоьхна берш, цуьнах цунна зулам даьлла чу вахарх, и Дела хьахо бай цу чу ваха лиъна а доцуш, Дела хьахорехь цу чу вахана стаг вуха тоьхнехь, цунна зулам динехь, цунна цхьа хӀума хиллехь, цуьнга иза кхаъ хилар хоуьйту вайна хӀокху аято боху Ӏеламнаха. والعاقبة للمتقين. Цу чу баха боьлхуш, АллахӀа цкъа дӀалур ду цаьрга маьждигаш боху. Башара ю цуьнгахь. АллахӀ Дала и зуламхо, цу чу ца вахийтина волу зуламхо, хьан бӀаьргашна гойтуш сийсазвийр ву ша боху маьӀна ду, لهم خزي في الدنيا. Дуьнен чохь царна хизйо хир ю аьлла. Дала уьш АллахӀа ша сийсазбийр бу, цу чу бахарх нах бух бетташ болчарна, لهم في الدنيا خزي ма аьлла Дала. АллахӀа дуьнен чохь сийсазалла йир ю ша. Иза и цо дуьнен чохь царна еш йолу сийсазалла хӀун ю? АллахӀа шен хьокъехь адамо къинош дичи, лайшна шина Ӏазапе вуьллу Дала. Яъни шина хӀуманга вуьллу цо. Я дуьнен чохь Ӏазап ло цо, я эхартахь Ӏазап ло цо. Я шинхьа Ӏазап луш хуьлу, АллахӀ и зуламе ву аьлча, хӀокху меттехь санна. Делан маьждигаш чу бахарх нах бух беттачарна, Ӏеламнаха боху, цигахь шиъ го вайна. АллахӀ Дала хьан ма аьлла иза: خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم, доккха Ӏазап хир ду эхартахь. Дуьнен чохь сийсазвийр ву аьлла. Дуьнен чохь Дала луш долуш долу Ӏазап, и хӀун ду боху? عقوبة الدنيا ليشفي قلب المظلوم المعتدى عليه. Шена тӀехваьлла зулам дина наха хьовзийна волуш волу стаг, цуьнан деган тӀе Дала молха доттархьама оьцуш ву вукхунгара чӀир. Хьан меттана Дала хьоьгара чӀир оьций, хьуна зулам дина волуш волу стаг вохийча, цхьа а шеко яц, там ма хуьлу хьуна, и зуламхо. Хьуна зулам дина волуш волу стаг и воьхна гичи, Хьайн цхьа хьагвеллачу дийнахь айхьа хи мелча санна, томе ма догӀу, дага тӀе тӀулг охьабожа бо цо. Оцу кепара цуьнгахь башара ю, хӀунда аьлча бусулбачу нахана, لأن العاقبة للمتقين, Делах кхоьручарна ю и тӀаьхье. ШолгӀа, لهم خزي في الدنيا, дуьнен чохь сийсазалла лур ю ша, маьждигаш чу богӀу нах бух биттинчарна. ХӀун ю и сийсазалла? АллахӀа цаьргара урхалла дӀа а даьккхина, цу маьждигаш чохь Ӏибадат дечаьрга и маьждигаш дӀа а делла, иза царах юха кхоьруш а вина, цуьнан меттиг хийца а хийцина, сийсазалла гойтур ю ша, шена зулам хилчарна, боху Дала. АллахӀан ваӀда ма ю иза. Мила ву АллахӀал нийса олуш верг? Цхьа а вац иза. Хила а ле хӀума хууш верг, мила ву АллахӀ бен вац иза. Делан суннанаш, Делан закон ду иштта хьадогӀуш. АллахӀ маьждигах вухаветтачул зуламе цхьа а вац. И стаг لهم خزي في الدنيا, дуьнен чохь сийсазвийр ву, мушрик хир иза, мушрик ца хир иза, я мушрикаш бохург деш верг хир иза, бела дӀа а яц муьлххачу меттехь, لهم خزي في الدنيا, хила езаш ю царна, ولهم في الآخرة عذاب عظيم, доккха Ӏазап хир ду мушрикаш хилчарна. Мушрик ца хиллехь, цунна дуьнен чохь хизар хир ю сийсазалла. Оцу декъахь хир ву иза. Эхартахь Дала цуьнан хьукм хьахийна дац, ва мушрикашна байна, Ӏазап доккха долуш, муаббада мушрикашна бен хуьлуш дац. Ткъа оцу тӀехь дарс ерзор лекхар волчу Дала суна, шуна гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.